Moo dansoo, ŋa i kontoŋ dansoo la. A ye ali kontoŋ. Ali janfa, a ye ali kontoŋ. Ali Cissé, ŋa ali kontoŋ, Kamara, Kamara Kundankoolu. Ali Cissé. Ibrahima Souare, Amadou Kanté. Awa Jante, ali Sene. Salif Daffé, ŋa i kontoŋ, Salif Daffé. Wo ye n hakiloo bulandi Sama Sidi Jantonkoolu la. Sama Sidi Sama bi jee. Ibrahima Sama bi jee. Ala Sama bi jee. Keba Sise bi jee. Ndeysaan. Malan Konjira, ŋa kontoŋ Numu Ba, fo Sama Sidi Jaŋ. Papa Sise, ŋa kontoŋ Angleterre, Sama Sidi Jaŋ. Abubakar Danso, ŋa kontoŋ fo Espagne. Sori Jayte dunta faaba duŋ, Sanaya faaba duŋ. A Musa Sise kontoŋ, Sama Sidi Jaŋ. Mamadu Naso, ŋa ali kontoŋ. Isko Silla, ŋa i kontoŋ faaba. Miss Jaŋ, ŋa ali kontoŋ, Sadi Adama. Ibrahima Jawara fo Senegal, ŋa i kontoŋ. Ndeysaan. Yunus Basiru Jite, ŋa i kontoŋ faaba. Bayro Danfa, aleyka salam. Almami Kinte, ali Sene. Suleiman Fadi, ŋa i kontoŋ, Lamine Sadio. Ŋa i kontoŋ, Karamo Ba. Baadiŋolu, komi ali be a kamma ɲaameŋ, n niŋ n na karammoo baa, n niŋ wo le ɲanta ɲoo soto la jaŋ. Niŋ sambili maariyo dunta duniyaa taa la. Woto ka ali tentu loŋ doroŋ, ka ali jayi, ali baadimmaa loŋ hani saayiŋ Basiru Siise, m be a kata la m be karammoo Lamini dundi la ɲiŋ kamma la ko, fo kacaa ɲiŋ si continuer noo, inchallah. N na duuma la, zande bari be duuma le. Karammoo Lamini, i be a kata la i ye mobile landi a karoo kaŋ, komi kunuŋ ŋa a fo ɲaameŋ, a la santo. Ɲanta mobile yelemaŋ, i ye jee foloo maa. Ok, niŋ i ye a kiye naŋ doroŋ, i ye mobile landi a karoo kaŋ. I ye a accept, niŋ wo nte a te soŋ. Karammoo Lamini, komi kunuŋ ŋa a fo i ye ɲaameŋ, i be mobile landi la karoo kaŋ, i ye naa accept. Niŋ i ye a kiye naŋ. Aniŋ santo i ye daamiŋ jindi kunuŋ, i ye jee jindi fanaŋ. Niŋ i be a accept la, i ye a landi a karoo kaŋ. I ye naa accept, niŋ wo nte a te soŋ na. Bari n ye i dundi koteŋ. Ok, ŋa a fo i ye koteŋ, komi waatoo duŋ, ko i ka a yelemandi na, ka a laa karoo kaŋ, i ye a laa karoo kaŋ teŋ. A kana soŋ. Nte faŋ hakiloo be a ma, niŋ samboo ɲanta ke la wo le ɲaama. Biriŋ a ye a kiye naŋ, ŋa a je, bari i ka tara accept la, i be mobile tooriŋ na, i be a busa la pour ka maa soŋ, ka mobile landi a karoo kaŋ, ka a jiijaa. Wo koolaa a kana soŋ, inchallah. Walla niŋ ite fanaŋ invitation ɲiŋ ke, i si a kii naŋ. Niŋ i ye a kii naŋ, ŋa a accept jaŋ. Yoo. Ali ka muru a ka seneyaa. A keta a be seneyaariŋ, ali ka a fo n ye ko a be beteyaariŋ. Ɲiŋ kamma la saayiŋ, karamoolaa ɲiŋ siita. Famara Siise, niŋ i ye kontoŋ fo kiŋ kaŋ, i kuluŋ jee. A be jamfa. Ok, niŋ a tara ali ka m moyi, ali si safeeroo ke ka a je ko ali ka m moyi le, a be beteyaariŋ ne, ɲiŋ kamma la ko niŋ karamoolaa miŋ naata doroŋ, n si duŋ kacaa kono. Ala baraka baake. Niŋ a tara a be beteyaariŋ, ali si a safee duuma ko a be beteyaariŋ. Yoo, tumandoo karamoolaa miŋ bi naa la saayiŋ saayiŋ, niŋ a naata doroŋ ŋa duŋ kacaa kono, kunuŋ ŋa a tu daameŋ ŋa a damuta wo to. Baadiŋolu, Jooniŋ Mario la fiinoo, a niŋ a la bambaŋo baalu ma, ŋa moo bee kontoŋ i too la, aniŋ kontoŋo la, aniŋ i be waatoo meŋ to, aniŋ i tara dulaa, baadimmaa Basiru Siise. Mbeŋ ka kacaa naata le waati wo waati Mandinka kaŋo to. Kende luŋ wo kende luŋ. Bii, Sambili Mario ye n juluto bula, n naata kotenke ka naa siidaa fulanjaŋo la. Niŋ ate le mu Huseenu la taarikoo ti. Moo fuloolu mennu ka a samba naŋ, wo le mu Basiru Siise ti aniŋ karamoo Lamini Konte. Wo to bii fanaŋ, Sambili Mario ye n juluto bula, karamoo Lamini Konte naata, puru ɲiŋ kamma. Ŋa Jali Baa kontoŋ, Jali Bakari Kuyaate, Mansa Jali. I ko jaliyaa naata Kuyaate la, a be muru la Kuyaate le. Wo te baayi la. M bi naa siidulaa fulanjaŋo to. Siidulaa sabanjaŋo to. Ɲiŋ kamma la ko, ŋa a tu daameŋ kunuŋ, ka a wutu jee, n naa a taa. Bari ali kana a ɲina de, kacaa ɲiŋ, a te ke la tariyaa kuu ti, ka a damboyi loŋ. Fo de Musa Sisoko la dimbaa le ye yooroo bulandi n kaŋ, wala yandaa taamoo niŋ sinfayoo. M be a yandaa taama la le. Komi a te ke la ko ka a jombi, m be a ɲankonkoŋ taama la, ka bo dinkiraa to ka taa dinkiraa. Komi a be safeeriŋ ɲaameŋ. Anduŋ m maŋ tara hawuyariŋ fanaŋ, ɲiŋ kamma la ko ka a baŋ juuna, hani baawo ɲiŋ siifaa soto buka diyaa. Wo to karamoo Lamini be a damboyi la le, ŋa a bondi dinkiraa to ka taa dinkiraa. Komi kunuŋ ali hakiloo be a ma ɲaameŋ, ŋa a tu looriŋ daameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, Huseenu faata, biriŋ i ye a faa pareeta, saayiŋ muŋ kuulu le naata ke Huseenu faariŋo koolaa, Yazid naata muŋ baara le ke. Wo sanji fuloolu kono, fo janniŋ a be futa la waatoo meŋ na, keloo meŋ keta Kaaba, fo ka Madina attaque, ka Maka attaque, wolu bee niŋ a maŋ kunnoo bii kaseetoo to, hani saayiŋ kacaa loŋ meŋ ye a loŋ ko ŋa a suuri le. A te daŋ na bii la, n niŋ karamoo Lamini be continuer. Karamoo Lamini, ka i kontoŋ, ka i tentu, ka i jayi, moolu la kontondiroolu naata, mennu ye a loŋ ko, ŋa a loŋ ne i ye feŋ suutee karaŋo to le. A maŋ ke ko komi dindiŋ na dindiŋ jayoo, Lamini Danfa ka tu meŋ fo la. Hani alifaa la dindiŋ jayoo ka a fo a ye ko i la dookuwo be beteyaariŋ. Bari a maŋ naa ke alifaa, alifaa, bari a bee mu alifaa feŋ suuteeraŋo le ti, mennu ye a loŋ ko tiikoyoolu duŋ te muŋ, anduŋ i ye safeeroo fanaŋ suutee. Wo to i ye i tentu, i ye i jayi baake, biriŋ Gambiya fo Guinée Bissau fo Casamance dinkiraa bee to. Bii fanaŋ ŋa i tentu ka i jayi, i la fintinnaŋ kaŋ ka naa sii siidulaa sabanjaŋo la, niŋ ate le mu Huseenu la taarikoo ti, ka a kuruntu loŋ, ka a damboyi. M maŋ lafi i ye koronto, a be ɲaameŋ, i ye a fo wo ɲaama, hani a tara a bee maŋ kuu ɲiŋ kaseetoo kono. Baawo feŋ noŋ meŋ ye a loŋ ko, m be ɲiŋ Karibalaa maa la le, Huseenu la karoo la, fo a ye baŋ fereŋ, ŋa naa duŋ Seydina Aliyu taa kono, fo a ye baŋ fereŋ, ŋa naa duŋ Muwawiyinoolu naata Afrika ye meŋ ke jee, fo a ye baŋ fereŋ, aniŋ kuu koteŋolu mennu ye a loŋ ko i te ɲiŋ ti. Kaatu hani saayiŋ be doolu mennu bee faata, mennu ye a loŋ ko i ye i faa le ka commencer Abubakar Siddi, Usman na, Aliyu la, ka taa bula Omar la, i faaɲaalu. Komi n niŋ ite be ɲoo bulu le doroŋ. N niŋ ite be ɲoo bulu le. Wo to, baadiŋolu kontoŋ, n kana waatoo jani baake, ŋa duŋ kacaa kono, karamoo Lamini. M buka i moyi de, m buka i moyi de. M maŋ a loŋ fo atelu ka a moyi le, bari nte buka i moyi de, karamoo Lamini. So, i na maayikoo le be sorondiŋ. Yoo, ahaa, saayiŋ m be a moyi kaŋ. Haa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروش مملكتك وإمام حضرتك وخاتم أنبيائك وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ka Ala tentu, ka sali kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. Ka barakoo daani alifaalu buloo kono. Ka i deŋ i la, bari ka tabarrukoo ke i la kototaa la, aniŋ i la siŋo loo jamaanoo kaŋ. Inshallahu, m be daaniroo ke la wo la, puru ɲiŋ kamma m be feŋ wo feŋ fo la jaŋ doroŋ, a si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be ke la diinoo dedaaraŋo le ti. Diinoo tiɲaa maŋ moolu wulindi, bari ka a dedaa wo le ye moolu wulindi, inshallahu. Wo dedaaroo ɲiŋ duŋ, m be Ala daani la keebaalu la barakoo aniŋ i la horomoo, aniŋ i la nooroo meŋ ye a loŋ ko ntolu fanaŋ ka domondiŋ miŋ wolu to, Ala ye moolu deemaa fo feŋ wo feŋ be fo la jaŋ, a si ke m bee ye nafaa ti, kaatu itolu ye nafaa ɲiŋ soto le, i be a kono le, yoo baŋ ntolu mennu mu dindiŋolu ti, puru ntolu fanaŋ niŋ kuntembe ɲoolu, n se m munafaa noo feŋ wo feŋ be fo la jaŋ, inshallahu. M be Ala daani la a se neŋo sabatindi, aniŋ fanaŋ kiilaa niŋ keebaalu horomoo kamma la, inshallahu. Ka a fo ko m be kontondiroo murundi la alifaalu bee kaŋ, inshallahu, Basiru. Moo wo moo ye a loŋ ko a ye kontondiroo ke doroŋ, komi i ye a fo ɲaameŋ, ntolu be itolu le sinnoo nooma, anduŋ i barakoo niŋ horomoo wo le ye moolu sindi jaŋ, wo le ye a tinna n ka feŋ fo noo, inshallahu. I la baa ntolu ŋa miŋ wolu to, ŋa domondiŋ miŋ wolu to, wo le ye a tinna m be siiriŋ jaŋ, inshallahu. Kono, m be a fo la i ye moolu kafu duwaa la wo karoo ɲiŋ na baake baake, inshallahu. Ka i la viewers olu fanaŋ bee kontoŋ. Ka a fo ko ŋa message jamaalu fanaŋ je le Messenger to le. Yoo, bari moolu si yamfa n ye doroŋ kaatu nte maŋ téléphone jamaa muta noo, wo la ŋa téléphone kiliŋ ne be m bulu, daanaka niŋ moo wo moo ka diyaamu, daanaka i bee téléphone kiliŋo ɲiŋ moo bee ka n contact wo le to, biriŋ WhatsApp o fo Messenger. Dulaa bee to tu. Yoo, wo kamma la, wo le ye a tinna m buka tariyaa noo ka message o bee reply, kaatu niŋ suboo baa message reply olu bi naa ke la n na dookuwo ti, niŋ a ye a tara n ko message wo message naata ŋa reply. Bari inshallah, m be message o reply la le, waatoo dunta doroŋ, inshallah rabbi. Haa, kono, haa, bismillah. Meŋ be kumandiroo la, a la kumandoo joloŋ baŋ? I ye fonko taa vibrate, i ye santo jindi, i ye a samba silent, niŋ kamaari call dunta doroŋ, a be tara ring la bari a te findi la lamoyirilaalu tuloo koto, i ye a moyi. Inshallah. Saayiŋ i ye a samba silent, after i ye camera wulindi domandiŋ, a buka i kuŋo bee taa noo, ɲiŋ kamma la ko a si santo soto, n si i la, i kuŋo bee soto noo. Niŋ sambili maari wo ɲaa la. Biriŋ baadiŋolu, m bee le ye a moyi ɲoo la, karamoo la miŋ naata, saayiŋ kuma ti jee kotenke doroŋ, m be a daamuta la, kunuŋ ŋa a tu daameŋ, ka a bondi wo to, yoo, haa, ka a bondi wo to, karamoo la miŋ joloŋ. Ka a bondi wo to, ka a samba ŋa a tu daameŋ. Wo to, karamoo la miŋ, i si hi kii naŋ comment box o to, ɲiŋ kamma la n si i je noo, niŋ n ye i je, n si i dundi kotenke, i ye muru naŋ ŋa a tu looriŋ daameŋ, ka a daamuta jee, ka tenteŋ. Wo to baadiŋolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi baake. Ali baadimmaa loŋ hani saayiŋ de, Basiru Siise, meŋ niŋ karamoo la miŋ naata, puru ka kacaa ɲiŋ tenteŋ. Saayiŋ i be meŋ ke la doroŋ, i be safeeroo ke la naŋ comment box o to, i ye duŋ naŋ, saayiŋ diyaamu jamaa le tarata jee, mobile o sabati, ɲiŋ kamma la ko kumandirilaalu fanaŋ, wo buka baayi. Baawo niŋ i be moolu ye dookuwo la doroŋ, fo moolu ye suulee le. Yoo, moolu la suulee la fanaŋ, wo maŋ ke tana ti. Kunuŋ niŋ i ye a je moolu maŋ suula, fo bii moolu be suula le la, i si a loŋ ko i be looriŋ jamaanoo ye dulaa le to, anduŋ i be looriŋ society ye dulaa le to. Wo to wo kamma la, m buka kumandirilaalu fanaŋ jalayi baake, baawo bee buka a loŋ i be tembe jumaa le to. Yoo, a ka munta wo le ye a saabu. Yoo, hani saayiŋ, m be batu la, i si comment box o to, i si hani hi kii naŋ doroŋ, niŋ n ye i je doroŋ, n si dundi, ŋa kacaa ɲiŋ kono tenteŋ. Ali baraka baake, Salif Dafe. Ŋa alu kontoŋ, ala baraka. Moo wo moo i ye a loŋ ko a be jiibeeroo la jaŋ, ŋa ali tentu, ŋa alu jayi. Aniŋ saa komi ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, ŋa a tu daameŋ, m be a cika la wo le to. Yoo. Karamoo Lamin, i si hi kii naŋ, niŋ a tara i be m moyi kaŋ, ɲiŋ kamma la ko, ok, a fele a naata, ŋa i dundi, saayiŋ kacaa ye tenteŋ, a bota daameŋ, ŋa a tentendi jee, inshallah. Ayiwa. Bituŋ, Karamoo Lamin be a kaŋ naŋ. Baadiŋolu, bituŋ, komi masiŋ dookuwo loŋ, a maŋ sonoyaa, bari bituŋ, fo ka a loŋ ɲoo fee le fanaŋ. Ɲiŋ kamma la ko, i be a je la ko, a si beteyaa noo. Yaa. A maŋ sonoyaa de, janniŋ ali sariya ko tu ɲe de bituŋ. Komi ali be a kalamuta ɲaameŋ, masiŋ dookuwo loŋ. Fo ka ɲoo lamoo loŋ doroŋ, ka beŋ ɲiŋ kamma la ko n si a samba ɲaama, meŋ ye a loŋ ko wo le be beteyaa la. Niŋ sambili Mario dunta, please. Tooɲaa loŋ, audio ka soto le, n ka audio janjaŋ, falloŋ karanta baa. Audio bi jee le, n ka a janjaŋ falloŋ karanta baa kono ka taa kafu koteŋ koteŋolu mennu ye a loŋ ko i be looriŋ ka kumakaŋolu janjandi mennu ye a loŋ ko kumakaŋ kendoolu loŋ. Wo kafoolu fanalu be jee le. Yoo. Karamoo Lamin, komi m bota a fo la i ye ɲaameŋ koomanto, niŋ ŋa a kii naŋ doroŋ, niŋ i ye a je janniŋ a be soŋ na, fo i ye tara mobile o yelemandi, yelemandi naŋ. I ye a yelemandi, yelemandi, ka a yelemandi, yelemandi, fo janniŋ waatoo be naa la soŋ na. Niŋ a sonta doroŋ, saayiŋ i si naa landi taabuloo kaŋ ɲiŋ kamma la ko saayiŋ i dunta le fo ka pare. Bari janniŋ i be duŋ na, fo i ye tara a yelemandi, yelemandi naŋ, niŋ wo nte a buka soŋ waatoo doolu. Haa. Maati, a ka a fo feere. Fo ka a yelemandi, yelemandi noo. Niŋ wo nte, a ka koleyaa le waatoo doolu puru yaamaari soto noo. Ali ali hakkoo tu n ye de bituŋ. Waatoo bi taa kaŋ bari kame, wo le mu m bee la ŋaniyoo ti doroŋ, a duŋ naŋ, inshallah. Inshallah. Saayiŋ, Karamoo Lamin, i be meŋ ke la doroŋ, i be finti la le fereŋ. I be finti la le. I ye bo jee fereŋ, i ye naa muru, i ye duŋ kunaŋ. Niŋ i dunta doroŋ a si ke noo, i be fonkoo je la, a tondi invitation o ɲiŋ je la. Saayiŋ ite ye wo maa ɲiŋ kamma nte ye accept. Puru i si duŋ noo naŋ. Saayiŋ ite ye finti Facebook faŋ, i ye naa duŋ kotenke fulanjaŋo to baŋ. Fo a be soŋ na puru i ye duŋ noo. Haa, i be finti la le, i ye naa duŋ kuŋ. Yoo, baadiŋolu, bituŋ, komi ŋa a fo ɲaameŋ, fo ka hakkoo tu ɲoo ye, baawo masiŋ dookuwo loŋ. Yoo, waatoo doolu duŋ bee ye a loŋ ne a buka beteyaa waatoo doolu. A buka beteyaa waatoo doolu. I be a je la ko niŋ wo keta doroŋ, a ka naa kuu doo le samba naŋ. Saayiŋ niŋ i dunta naŋ kotenke, niŋ i ye linkoo je i be wo maa la, ɲiŋ kamma la ko nte si accept jaŋ. Yoo, niŋ a tara i maŋ wo je fanaŋ, i si hello kii n ye naŋ, ɲiŋ kamma la ko n seeta screen o fanaŋ bala. Yoo, ka ali tentu loŋ doroŋ, ka ali jayi, hani saayiŋ ali baadimmaa loŋ Basiru Siise, meŋ be siiriŋ ali ye jaŋ. Inshallah. Ade. Yoo. Lamin Siise, ŋa ali kontoŋ, juubeerilaa be daa wo daa, ŋa ali bee kontoŋ, ka ali tentu loŋ doroŋ, ka ali jayi, ka a fo ali ye ko ali niŋ sene, n na kacaa. Bii le mu kacaa siŋ sabanjaŋo ti, n niŋ Karamoo Lamin ɲanta meŋ ke la. Yoo, Karammoo Lamin, niŋ a tara i dunta, saayiŋ i si feeroo kata baŋ. Niŋ i maŋ linkoo je, puru i ye duŋ naŋ niŋ wo la, saayiŋ i si hi kii naŋ. Niŋ ŋa wo hi je doroŋ, n si feeroo kata puru ka i dundi jee, inshallah. Ali abaraka baake, Madi Tunkara, ŋa ali kontoŋ, Docteur Sol, ŋa ali kontoŋ, alu niŋ sene, ka ali tentu loŋ doroŋ, ka alu jayi. Karammoo Lamin, ŋa a miira fo ate le naata baŋ. Ayiwa. Aha, a naata le kotenke. Bisimilla. Ayiwa. Bisimilla. Karammoo Lamin, a keta wo ti kono. Bari silaŋ, kuma jamaa ti jee saayiŋ, ŋa tu looriŋ daameŋ, Karammoo Lamin. Bituŋ, siloo be naa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن. Basir, ko i ka n moyi? M be i moyi kaŋ kende, a be seneyaariŋ fanaŋ. Ok. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Yoo, n ka komiŋ kunuŋ, loo keta nuŋ daameŋ doroŋ, ŋa a loŋ wuloo si ke wo to, a maŋ jari komiŋ kontondiri baa la, inshallahu. Ŋa a miira loota nuŋ daameŋ, wo le keta Hussein, a la yaafaa waatoo meŋ na. Yoo, bari n se ɲiŋ fo doroŋ ko, janniŋ Hussein ka soŋ keloo ye ke, a ye a kata le puru ka mediationoo ke, a niŋ a jawoolu teema, a niŋ Ala jawoolu teema, a niŋ Ahlul Bayti jawoolu teema, a niŋ Kiilaa jawoolu teema. Meŋ mu jumaa ti, wo le mu Yazid ibnu Muawiya, aniŋ Ubaidullahi ibnu Ziyad ibnu Abihi, meŋ be Yazid la yaamaroo koto, yoo, Shammar Zil Jawsi, meŋ be Ubaidullahi ibnu Ziyad la yaamaroo koto. Yoo, a ye a kata le puru a niŋ i ye negotiationoo ke, wo le ye a tinna niŋ i ye a juubee, i ye a la moo naani faa le, janniŋ a be soŋ na puru ɲiŋ kamma, a niŋ i ye a ɲaa tiliŋ ɲoo la ka keloo ke. Moo foloo ye meŋ faa jee, ŋa a fo ali ye taariikoo kono le, wo le keta Muslim ibn Aqil ti, Ali bin Abi Talib doomaa, meŋ mu Aqil ibn Abi Talib diŋo, i ka a fo meŋ ye Muslim, i ye wo le foloo faa. Biriŋ i ye a faa, a koolaa i naata Qais le fanaŋ taa, i ye Qais fanaŋ faa. Ali ye n fo ɲee de, n ka call soolu be duŋ kaŋ, batu ŋa ɲiŋ fanaŋ. No, bari niŋ a be silence la, a be tara ite diyaamu doroŋ. Ali be n moyi kaŋ ne? M be i moyi kaŋ, m be i moyi kaŋ, a be silence le, saayiŋ ite diyaamu doroŋ, hani i ye call je, i daa be a la kuwo to, i diyaamu. Ok. Yoo, i naata Qais fanaŋ faa, meŋ ye a loŋ ko a be a la soojaroolu le kono. I naata bo wo to, i ye Abdullahi faa, doonaanoo meŋ ye a loŋ ko a be suusuwolu la. I naata bo wo to fanaŋ, i ye Abbas faa, Abbas ibnu Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib, i ka a fo meŋ ye ko Abbas. Maanaam kee fatimbaa le mu a fanaŋ ti. Yoo, ate le ye a kata, janniŋ Hussein ka futa jiyo ma, ate le ye a kata, maanaam, a ye a ɲaa tiliŋ i la, ka kee attack, bari a niŋ i maŋ kele, fo a futata jiyo ma, kaatu i ye a la fatiyaa loŋ ne, i ye a loŋ ne fanaŋ, Ala ye a fo meŋ na semboo to, kaatu i ka a fo le faŋ ko, a keleɲaa, ate bota Ali bin Abi Talib keleɲaa la. Niŋ Ali be keloo la, Ali ka keleɲaa ma, a bota wo le la. Bari ala kulli haali, a diŋolu bee mu jambaaroolu le ti, i bee bota a la fatiyaa la. Bari i bee bota fanaŋ i maama la fatiyaa la, saka Hussein niŋ Hassan, mennu ye a loŋ ko Fatima wo le ye i wuluu, itolu bota kiilaa la fatiyaa la. I bota kiilaa faŋo la fatiyaa la. Sorry. I bota kiilaa faŋo la fatiyaa la. Wo kamma la, i ye ate fanaŋ faa, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Abbas ti. I ye ate le foloo faa kele dulaa ɲiŋ to jee, keloo keta daameŋ faŋo to Karbala to jee. Yoo, biriŋ i ye ate faa nak, koolaa hani kabi Hussein maŋ kele ke. Kono i be a je la komiŋ ko, maanaam safeerilaa doolu ka meŋ fo, aniŋ i ka excuse meŋ ɲini, ka a yitandi ko Hussein balanta le, Hussein mu balannaa le ti, wala komiŋ moolu mennu be ko Ibnu Taymiya ɲolu, Wo niŋ a doo koteŋolu, wax dëgg i la kumoo maŋ ate sabati noo la. Kaatuŋ foloo foloo i ye doomaa faa, i ye meŋ kii. I bota wo to, i ye i la soojaroo faa, wala book i niŋ mennu be siloo kaŋ, i la kiilaa i ye meŋ kii, i ye wo fanaŋ faa. I bota wo to, i ye i diŋo faa meŋ ye a loŋ ko a be suusuwo la, suusuu dindiŋo. Hani kabi i maŋ keloo wulindi i kamma, hani kabi i be lafiriŋ i niŋ i ye négociationoo ke. I bota wo to, i ye doomaa fulanjaŋo fanaŋ faa, meŋ mu Abbas ti, hani kabi i maŋ soŋ ka i attaque, i maŋ soŋ i niŋ i ye kele, kono ite maarii, niŋ i maŋ lafi kayiroo ye sabati, ite maarii maŋ lafi, maanaam, ite lafita kayiroo le ye sabati, bari i maŋ lafi fitinoo ye wuli. Basiru, maanaam fo i ka n moyi le, kaatu i ka block n na jaŋ ne. M be i moyi kaŋ, m be i moyi kaŋ kende, nte be i moyi kaŋ kende. M be i moyi kaŋ, bari m be i moyi kaŋ. Ok, ok. Yoo, wo kamma la, wo koolaa le ŋa naata la kutuboo ke, kunuŋ ŋa kutuboo meŋ fo ali ye jaŋ. Kono i be a je la komiŋ ko, n ka ɲinnu naa fele puru ɲiŋ kamma la, niŋ meŋ taata kitaaboolu kono jiibee, waatoo doolu i si a tara, Ibnu Taymiya wala a la taaliboo doolu mennu be ko Ibnu Kathir ɲolu, i si a kata puru ka, maanaam, situationoo ɲiŋ taa ka faaroo ɲiŋ i buka wo ɲiiɲandi. Bari i ka a kata le puru ɲiŋ kamma ka a yitandi komiŋ ko niŋ Hussein sonta nuŋ i ye meŋ fo a ye tumandoo bari a si ke noo yeloo te boŋ na. I si futa ɲiŋ to faŋ fo ka a fo ko Yazid maŋ a ke, bari Ibnu Ziyad wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko ate le ye responsibility ɲiŋ taa, ka kuu ke meŋ ye a loŋ ko Yazid ibnu Muawiya maŋ a bula a la. Yazid ibnu Muawiya maŋ a bula a la. Yoo, kuu meŋ be wo ɲaama, moolu si suuteeroo ke ko kuwo maŋ tara laariŋ wo ɲaama. Kaatuŋ ko, i naata Hussein propose muŋ ne la. Wo le mu ɲiŋ ti ko, a be soŋ na le puru ka, maanaam, i lafita ka a joŋyandi le. Yoo, anduŋ hadamadiŋo duŋ, i ye faayi mu foroo ti, wo le fisiyaata i ye i ke joŋo ti. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallama, Basiru, m be a la, n na dindiŋmaa be kumboo la, m maŋ a loŋ a ka muŋ ne kumboo. Ŋa a samba baamaa ye. Bisimilla, ala baraka baake. Hani saayiŋ, karammoolaa miŋ noŋ, kaccaa la, meŋ mu Hussein la kaccaa ti. Yoo, saayiŋ i ye laɲaa meŋ landi Hussein ye, a bi naa wo le to walawala la. Niŋ a ye wo walawala, wo seneyaata, ŋa naa tenteŋ a ye duŋ konoto. Kuwolu keta ɲaameŋ Hussein faariŋ koolaa, a ye naa duŋ wo to. Bisimilla, karammoo. Inshallah, m be yaŋ fo daŋ la. Kono, i be a je la ko Muslim ye a kata le puru ka négociationoo ke puru ɲiŋ kamma fitinoo kana soto, bari wo maŋ a tinna. Yoo, biriŋ ɲiŋ kuwolu keta nak, a kuu koolaa lem, meŋ keta wo keta. A ye a mamala feŋolu duŋ wolu to, a naata kutuboo ke, wo kutuboo ɲiŋ duŋ ye coocoo kumandi, moolu mennu laata a kaŋ kunuŋ, ŋa i toolu fo ali ye le. Biriŋ wolu laata a kaŋ, keloo ɲiŋ naata commencé, fo i ye Hussein taa, i ye a faa, bari janniŋ i ka a faa, i ye musoolu la tantoo, musoolu be daameŋ to, i ye wolu tojani. I ye musoolu faa, i ye dindiŋolu faa. Yoo, faatuta baariŋ musu kiliŋ, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo le ko Zainab, Zainabul Kubra, Zainab bint Ali bin Abi Talib. Aniŋ ate Hussein faŋo dimmusoo, i ka a fo meŋ ko Fatima bint Hussein. Yoo, aniŋ a dinkewo, i ka a fo meŋ ko Ali ibn Hussein, i ka a fo ate le ko Zainul Abidin, anduŋ a faamaa le ye a toolaa wo la, a ye a tara a siyo be sanji 23. Wo kamma la, Hussein, a felentiŋ a ye i laa, a baariŋ musoo naata, biriŋ i ye tantoo ɲiŋ jani, fo i ye Hussein faa. Itolu ye a miira nuŋ mennu be tantoo koto, komi biriŋ i ye tantoo jani wolu faata le. Bari Zainab naata finti wo le ɲaama, a woosiita kiilaa ye, salawatullahi wa salamuhu alayhi. A ko a ye, hee, ite Ala la kiilaa, i diŋolu felentiŋ, i la family moolu felentiŋ, i ye i taa, i ye i bee faa. A ko a ye ko bii duŋ deemaa te moolu bulu. Buŋ te moolu bulu m be tara la daameŋ, domori te moolu bulu, jii te moolu bulu, kiidee ye moolu muta. Kono n na kuwolu felentiŋ i buloo kono, ŋa a loŋ ko i te moolu tu la tentiŋ. I naata naa Zainab muta wo le ɲaama, i ye ate arrest. Basiru, m maŋ a fo i ka m moyi de. M be i moyi kaŋ, m be i moyi kaŋ, niŋ m maŋ i moyi doroŋ m be diyaamu la, haa, m be i moyi kaŋ. Ok. I naata naa Zainab muta wo le ɲaama, i ye ate ke, maanaam, i ye a ke prisoner of war ti, anyway, i ye a buloo siti, ka a taamandi, biriŋ i si a fo Karbala, ka a samba, foloo foloo i ye a samba Ziyad le Kufa saatee kono. Yoo, Karbala niŋ Kufa teema, niŋ n na tankaroo maŋ neene domandiŋ, inshallahu, ŋa a miira a bi taa la kilomètre 23, wala meŋ siyaata wo ti domandiŋ. Anyway. But ala kulli halin, komi m be fintindiroo la, hussila ma fi sudur, niŋ a ye a tara datesolu, maanaam kilometersolu dunta moolu bulu ɲoo to doroŋ, i kana moolu muta wo la, inshallah. Kaatu n na binki diŋolu i ka koronto wo la. I ye mistake ndiŋ ke doroŋ, i ye taa feŋ ke wo la, inshallahu. Ala kulli halin, n se woto seneyandi, inshallahu. Yoo, biriŋ wo keta, i ye a taamandi ɲiŋ kilomètre jamaa la ka a samba Ibnu Ziyad kaŋ. Yoo, i ye Ali Zeynil Abidin, tooɲaa lem, wo temboo ye a tara a be saasaariŋ. Ɲiŋ kumu keloo ɲiŋ, ate maŋ participate jee baake. Bari a ye a tara a siyo be sanji 23. So ate tuta le, meŋ mu Ali Zeynil Abidin ti, sanji 23 a ye wo le soto. Kaatuŋ a wuluuta 38 le, hijira 38. Ok? Wo lem ɲiŋ ti biriŋ, maanaam, no, biriŋ Kiilaa la siinoo ye sanji 38 soto, sanji 38, wo temboo leŋ ate siinoota, maanaam, wo temboo leŋ a wuluuta. Yoo, niŋ i ye wo calculate, wo niŋ, no, biriŋ hijira ye sanji 38 soto. So, niŋ i ye wo calculate, aniŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ, maanaam, Karbala la keloo keta wo la, Karbala keta 31 le. So, 38 plus 38, maanaam niŋ i ye 38 taa, i ye 61 taa, then saayiŋ wo digante ɲiŋ to moo meŋ baluuta wo to 23 years a ye wo le soto. Yoo, meŋ be yitandiroo ke la wo la, muŋ na m be n loo la jaŋ domondiŋ Karambasiro yanfu n ɲe baake, wo le mu ɲiŋ ti ko m maŋ a moyi la le ko dindiŋ kiliŋ ne tuta, wo dindiŋo wo le mu Zeynul Abidin ti. Ko niŋ ite maarii naata, i ko hani, wo dindiŋo ɲiŋ sanji 23 a ye wo le soto. Moo doolu si a fo i ye, bari m maŋ a moyi la le moolu ka a fo de, i be daliiloolu le naafee la, mennu be i la wo kumoo sabatindi la. Wo daliiloolu m be wolu le naafee kaŋ, wo le ye a tinna n lafita ka diyaamu jaŋ na, hani a tara ko maybe moo doolu bi jee a maŋ i interest baake, but ŋa a loŋ a bee te i interest la kaatu i buka lafi dulaa ye kana, inshallahu. Ali Zeynul Abidin, a wuluuta 38 hijira le. Karbala keloo keta, maanaam, sanji 38 leŋ Ali Zeynul Abidin wuluuta. Karbala keloo keta 61. Saayiŋ ka bo 38, niŋ i ye a konti ka taa 61 kaŋ, a ye a tara a siyo be sanji 23. Feŋ maŋ naa sii jee. Fulanjaŋo wo le mu ɲiŋ ti ko, Yazid faŋo, waati meŋ ye a loŋ ko ma'arakatul, maanaam, waqi'atul Harra be soto kaŋ. Biriŋ a ye Muslim kii, meŋ ye a loŋ ko, wo moo jawu baa kataŋo meŋ ye a loŋ ko a faamaa Muawiya wo le ko a ye ko, luŋ be sii la le, i niŋ Madinankoolu be ali ɲaatiliŋ na ɲoo la le. Anduŋ niŋ ali ye ali ɲaatiliŋ ɲoo la luŋ wo luŋ na doroŋ, a ko a ye ko i se Muslim kii i kaŋ. Maanaam Muslim se ke i la fenkoo ti, i ka a fo ɲaadii, i la generaloo ti, meŋ mu Muslim ibn Uqba. A ko a ye ko a se ke i la generaloo ti, puru ɲiŋ kamma ka taa Makankoolu attaque. Wo temboo ye a tara Muslim faŋo siyo janfata. Bari a ko a ye le ko niŋ Muslim, ŋa feŋ ne fo, maanaam, n na karafari le be Muslim buloo kono. N na karafari le be Muslim buloo kono, inshallahu. So, a ye ɲiŋ kumoo ɲiŋ taa le, a ye a fo a ye. So, Muslim ɲiŋ, wo le taata Madina attaque. Yoo, komi ŋa a loŋ ɲaameŋ biriŋ waati meŋ ye a loŋ ko ka taa Madina attaque, Yazid already a ye Ali bin Hussein faamaa faa le nuŋ. Yoo, a ye Muslim karafa muŋ ne la, a ko a ye ko, a ye a fo a ye le a ɲanta muŋ ne ke la. Maanaam i kelendi, i kili, maanaam i ye soŋ i ma, i ye tili 3 dii i la. Fo i bi naa dankuŋ ne i ma le, niŋ i maŋ naa dankuŋ i ma, i ye i attack. Ok? Niŋ i ye i attack duŋ, m be kuu kiliŋ be karafa la wo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, Ali ibn Hussein, i buloo kana maa wo la. Maanaam i kana ate faa. Haa, niŋ a ye kuu kende ke duniyaa kono, ɲiŋ kuu kende kiliŋo lemu. Niŋ kuu kende bi jee a ye meŋ ke. Bari fanaŋ, a se wo dammaa le ke noo, kaatuŋ a ye meŋ ke, hani a ye Ali tu jee, wo maŋ a tinna a ye wo juloo ɲiŋ joo. Anduŋ wo ye a tara le already, wo ye sanjiyolu meŋ soto, wo be a faŋ defend noo la le, feere te a la jee kotenke. Yoo, bari a ye ɲiŋ fo le. Haa, moo duŋ ye meŋ ke a dooyaata ɲaa wo ɲaa, kuu kendoo to i si a fo a ye. Ɲiŋ kuu kendoo de a ye wo ke le. Biriŋ a be Muslim kiila puru a ye taa Madina attaque, a ye Madinankoolu faa, a ye kiilaa la saahiboolu faa, a ye taabiinoolu faa, a ye kiilaa la jaamiŋo jani. Biriŋ a ka a kii puru a ye taa wo ke, kuu karafari kiliŋ, karafari kendoo a ye meŋ dii a la jee, wo le ɲiŋ ti ko, kana Ali ibnu Hussein, kana wo faa. Kono wo be yitandiroo le ke la ko niŋ i ko dindiŋo lem, dindiŋo nteŋ. Haa, dindiŋo nteŋ. Kaatuŋ ko, ka bo, Waqi'atul Harra keta waati jumaa le? A keta Yazid la siyo, a sanji fulanjaŋo ka taa sabanjaŋo kaŋ. A keta wo temboo le. Kono kuu meŋ be wo ɲaama kaatu i loota ɲoo nooma le. A ye Hussein faa le, revolutionoo sotota Madina kono, aniŋ Maka kono. Yoo, then a ye a decide saayiŋ puru ɲiŋ kamma la, ka Madina taa, ka Madina attaque. Meŋ fanaŋ fota wo to, niŋ n futata wo to luŋ wo luŋ na, wo to be fo la le, inshallah. Kono ɲinnu bee mu taamanseeroolu le ti ka a yitandi komiŋ ko, Ali Zainul Abidin a maŋ ke nuŋ dindiŋo ti. Anduŋ ɲiŋ fota le fanaŋ ko biriŋ ate Yazid siita kutake, i ko a tarata le nuŋ ka fenkoolu neehali, i ka a fo ɲaadii le, ka Madina la alifaalu neehali, aniŋ Makankoolu la alifaalu ka hadiyoolu kii i ye. Niŋ i be ko moolu toolu konti kaŋ a ka hadiyoolu kii melu ye, a be wolu kono le, wo leŋ Ali Zainul Abidin, Ali ibnu Hussein. So, i be hadiyo dii noo la dindiŋo la ɲaadii le meŋ be suusuwo la? Hadiyo kay ŋa a miira niŋ i be a dii la, i ka a dii moolu la meŋ ye suuteeroo ke. Kono hadiyo buka dii moo la meŋ ye a loŋ ko suusuu dindiŋo lem. Wo le ye a tinna moolu melu bee too kontita, i bee mu keebaalu le ti. A be wolu kono Abdullah ibnu Jafar, i ka a dii wo fanaŋ na le. Abdullah ibnu Abbas, i ka hadiyo kii wo fanaŋ ye le. Ali Zainul Abidin, a ka hadiyo kii wo fanaŋ ye le. Yoo, bari melu ye a loŋ ko a ŋaniyo mu ɲiŋ ne ti puru ka taa wolu faa in the future, a buka a dii wolu la. Meŋ mu Hussein ti wo tembo a baluuriŋ, meŋ mu Abdullah ibnu Zubair ti, maanaam, wolu bee mu moolu le ti melu ye a loŋ ko a si hadiyo dii la noo niŋ a tara a lafita kayiroo sabati a niŋ i teema. Bari wolu mu moolu le ti melu ye a loŋ ko a faamaa la yaamaroo koto, wolu ɲanta ka ke moolu le ti melu ye a loŋ ko i ɲanta faa la le, inshallahu. Wo kamma la biriŋ i ye ɲiŋ moo naanoolu muta, wo le mu dee naani kiliŋ, meŋ mu Muhammad Baqir ti, aniŋ Ali Zainul Abidin, wo tembo a be kuurandiŋ ne. Riwaaya doo faŋ ko no, Ali Zainul Abidin faŋo ye a tu laariŋ jee le, because i ye a miira a faata le. I ye a miira a faata le. Nte na positionoo, maybe a si koleyaa ŋa na positionoo fo wo to kaatu a be ke la kuu jaŋo le ti komiŋ ka a bo ɲoo to. Bari doolu ko i ye ate tu jee le, i maŋ ate samba, because i ye a miira a faata le. Because i ye a loŋ ate be nuŋ tantoolu koto, i ye meŋ jani, then i ye ate tu jee le. So i ye dindiŋo meŋ samba, wo le mu a diŋo, Muhammad Baqir. So doolu ko taarih safeelaalu doolu, maanaam niŋ i lafita ka doolu back, i ka a yitandi ko no, i ye a diŋo, Muhammad Baqir, i ye wo le naati faliŋ. Yoo, bari i be a naa faliŋ na ɲaadii le, kaatuŋ bii tiloo la, maanaam, m maŋ a loŋ fo n si a too fo noo le, maanaam niŋ Husseinu Dabo ye diŋo soto, wo diŋo a ye meŋ soto, m maŋ a miira i be wo diŋo naa la Lamin jahasi la, wala Lamin diŋo, i ye wo niŋ Lamin faŋo jahasi. Feŋ nteŋ fo i maŋ tara sila kiliŋ, m maŋ a miira wo si possible noo n na miiraloo to. Hani a tara komiŋ ko i ka try le puru ka woto back, inshallah, ka woto frame, ka a yitandi ko, komiŋ niŋ moo doolu lafita ka safeerilaa doolu back, i ka a fo le ko a diŋo i ye wo le naati faliŋ. Yoo, bari doolu ko hani i ye ate faŋo muta le i ye a samba ɲoo la. Bari kuu wo kuu bi jee doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti, i ye i muta le komiŋ prisoners of war, i ye i samba Ziyad kaŋ, Ziyad ye yaamaroo dii i la, i niŋ Hussein kuŋo futata jee, Ibnu Ziyad, a ye yaamaroo dii i la puru ɲiŋ kamma la, i si i samba Yazidiya. I si i samba Yazidiya, i ye kuŋo fanaŋ samba ɲoo la. Yoo, riwaaya doo fanaŋ ka a fo le komiŋ ko, biriŋ waati meŋ i ye i samba Yazidiya, Yazid ko i ye le ko ali kuŋo ɲiŋ bondi m bala, ali ye a samba. Bari ala ayyati hal, biriŋ waati meŋ i ye a loŋ ko i wututa, i futata Ibnu Ziyad kaŋ, i niŋ Hussein kuŋo. Ali ye yamfa n ye kaatuŋ a maŋ ke kuu diimaa ti. But biriŋ i niŋ Hussein kuŋo futata a ma, Ibnu Ziyad ma, i niŋ Zainab bint Ali bin Abi Talib futata a ma, i niŋ Muhammad Baqir deenaanoo futata a ma, ok? Then n si daŋ woto Zainul Abidin, either a tuta jana le, wala a be nooma le, but n si ɲiŋ doolu too naa fee ɲiŋ dinkiraa to doroŋ. A ye muŋ ne ke, wo le mu ɲiŋ ti, Hussein kuŋo be laariŋ a ɲaatiliŋo la, a ye dokoo le muta tentiŋ, dokoo le be a buloo kono tentiŋ. A ka a bula Hussein daa kono, a niŋ a nuŋo kono. Jumaa le ka wo ke? Jumaa le ka wo ke? Ibnu Ziyad. N ka wo moo meŋ fo, meŋ ye a loŋ ko moo maŋ a faamu. Ibnu Ziyad, wo le mu jene diŋ ɲiŋ ye meŋ wuli. Exactly, haa. Maanaam ate be siiriŋ Yazid, maanaam Yazid ye ate le toloo, ate le be siiriŋ Yazid tooyaa la Kufa saatee kono. Anduŋ a be kuu wo kuu la, Yazid be londiŋ a la le. Yoo, bari niŋ i taata Majmu'ul Fatawa, i ka a tara le Ibnu Taymiya ye a try le pour ka Yazid back, ka Yazid sansaŋ, ka Yazid sansaŋ, ka a sansaŋ fo la doroŋ kumoo doolu faŋo fota a bulu, mennu ye a loŋ ko, maanaam, Alamaa Ala ye yamfa a ye, rahimahullah, lonnaa baa, ŋa a buuɲaa baake, inshallah, nte buka lonnaa dooyaa. Bari mistake o keta a fanaŋ bulu baake le. Dokoo le be a buloo kono, a ka dokoo ɲiŋ bula Hussein nuŋo kono, niŋ a pareeta a ye a bula a daa fanaŋ kono, a ka a fo ko, ma ashbaha bi rasulillah. Wo le mu muŋ ti? A ka a fo ko ali a jiibee, a niŋ kiilaa ka muluŋ ɲaameŋ. A niŋ Ala la kiilaa ka muluŋ ɲaameŋ. A be dokoo dundi la a nuŋo kono, a be a dundi la a daa kono, a be tuluŋ kaŋ Hussein kuŋo la, kuŋo be laariŋ a ɲaatiliŋo la. Wo le Ubaydullah. Ko ali a jiibee, a niŋ a mamaa ka muluŋ ɲaameŋ, wo le kiilaa ɲiŋ. A niŋ a mamaa ka muluŋ ɲaameŋ, haa. Kaatu i ye ɲiŋ fo le komiŋ ko Hussein niŋ kiilaa ka muluŋ nuŋ baake le. Kaatu ate ye a baamaa muluŋo le taa, anduŋ a baamaa, Aisha radiyallahu ta'ala anha, be a fo hadiisi sahiyaariŋo to, a ko a maŋ hadamadiŋ je meŋ niŋ kiilaa mulunta meŋ ye Fatima sii. A niŋ kiilaa mulunta le fo niŋ a ye a be taamoo la, i ka a miira kiilaa be taamoo kaŋ, alayha salam. So Hussein bota a baamaa la, so wo le ye a tinna a bota kiilaa la. Niŋ Fatima bota kiilaa la, sallallahu alayhi wa sallam, Hussein bota Fatima la, kono Hussein a ye meŋ fo, maanaam Ziyad ye meŋ fo tooɲaa le mu, a mulunta a mamaa la baake le. Yoo, biriŋ a ye wo ke, a naata naa yaamaroo dii pour ɲiŋ kamma ye kuŋo ɲiŋ taa, ye kuŋo ɲiŋ samba Yazid ibnu Muawiya ye. I naata naa kuŋo ɲiŋ samba Yazid ibnu Muawiya ye. Yoo, bari janniŋ kuŋo ka futa Yazid ibnu Muawiya ma, kibaarolu foloo futata a ma komiŋ i ye Hussein faa le. Maanaam, meŋ keta wo Karbala, maanaam meŋ keta yawmul Ashura ti. Then biriŋ kibaaroo futata a ma, Hussein, maanaam Yazid naata naa yaamaroo dii pour ɲiŋ kamma la, i ye saatee kono bee ɲiiɲandi, ɲarandi, i ye niisoolu faa, i ye saajiyolu faa, i ye tabiroolu ke, kaatuŋ ko, maanaam, victory le sotota, maanaam i ye gaɲee le soto, meŋ ye a loŋ ko gaɲee baa le mu. Haa, gaɲee le sotota meŋ ye a loŋ ko gaɲee baa le mu. Kaatu muŋ ne mu, a hakiloo ye a murundi muŋ ne kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ate mumu, meŋ mu Abdu Shams ti, wo ye a ɲaatiliŋ nuŋ Hashim la le, Maka saatee kono. Hashim ye a boriŋ, Hashim ye a boyindi, Hashim ye alkaaliyaa taa Maka saatee kono. Wo ye a tinna, ate ɲoorita Maka saatee la, a taata sii Sham bankoo kaŋ. A taata sii Sham bankoo kaŋ. Yoo, niŋ i bota wo to, i be a tara la fanaŋ ko, maanaam, part 1 ɲiŋ to ŋa a bee fo jee le, wo le mu imaamoolu niŋ faalu bulata ɲoo nooma ɲaameŋ fo ka futa Abu Sufyan niŋ kiilaa ye ɲaatiliŋ ɲoo la, Muawiya niŋ Ali bin Abi Talib ye ɲaatiliŋ ɲoo la. Wolu bee tu kiilaa ye Muawiya win, Ali bin Abi Talib ye Muawiya win, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye Abu Sufyan win. So ate ye gaɲee soto Hussein kaŋ, wo mu ate ye victory le ti. Anduŋ m bi naa moyi la a la suukuwo to le, maanaam Yazid faŋo la suukuwo to. Yoo, bari a ye wo yaamaroolu dii, wo le ye a tinna komiŋ ko moolu si haketu n ye baake, komiŋ m be taariikoo le fo kaŋ, n si a fo kaatu niŋ a luŋo siita, niŋ futoolu tabita nte faŋ ka a domo le. Bari a maŋ ke feeti ti meŋ ye a loŋ ko diinoo la feetoo le. Meŋ mu komiŋ musukotoo saloo meŋ ka ke tili 10o ɲiŋ. Kaatu niŋ a ye a tara karoo m be wo le celebrate kaŋ, a ɲanta ke la a la tili foloo le. Bari muŋ ne ye a tinna a ka celebrate a la tili 10o, Banu Umayya le ye a move jee. Diinoo la feŋolu ye meŋ faliŋ dantaa la, a be wolu kono wo le mu ɲiŋ ti. Yoo, bari taariikolu jamaalu ka fo le, ŋa hadiisoolu je le, ŋa fenkoolu je le, ŋa asaroolu je le, ŋa kibaaroolu je le, maanaam kibaaroolu mennu saatata ko Nuh la kuluŋo sembeta wo luŋo le, annabiyomoolu ka luŋo suŋ ne nuŋ, annabiyomoolu, maanaam feŋ jamaa fota jee le daal, Yunus alayhi salam, Ala yanfuta a ma wo luŋo le, maanaam feŋ jamaalu fota jee le, feŋ jamaalu fota Ashura la kuwo to le. Yoo, bari meŋ kummaayaata doroŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, maanaam tabiroolu mennu ka ke jee, aniŋ feetoolu mennu ka ke jee, a sosita wo luŋo le, anduŋ Yazid ibnu Muawiya wo le ye a sosi. Haa, niŋ a futoolu tabita nte ka a domo le, m maŋ a fo m buka a domo. Bari niŋ m be saataroo la n si tooɲaa fo doroŋ, hani m be continuer la futoolu domo la, waraŋ n te continuer la a domo la. A ka munta, i ka meŋ fo jaŋ wo le mu yawmul Asura ɲiŋ, a tabiroo aniŋ a feetewo, Yazid le ye a daamuta, a keta moolu bulu aadoo ti fo saayiŋ i ye a deŋ Nuhu la kuluŋ sembeta wo luŋ ne, Adama dadaata wo luŋ ne, feŋke dadaata teŋ ne. A ka munta, kumoo be meŋ nooma doroŋ wo le mu Yazid fanaŋ taa bulata a kono jee. Haa. Haa. So, i ka meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti, komi moo bee ye a loŋ ko meŋ keta wo luŋ a maneeta le. Yoo, bari meŋ ka fo, kitaaboo doolu faŋ kono a ka tara safeeriŋ jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, maanaam, wo annabiyomoolu la wo baaroolu, a ye Hussein la ɲiŋ kuwo saabaŋ ne, kono wo maŋ ɲaŋ na a tinna, maanaam Hussein la kuwo maŋ ɲaŋ na a tinna la moo ye a feetoo ɲiŋ tu jee. Yoo, bari nte la hakkilindiŋo to, n niŋ moolu se wo siyaa doroŋ, then ŋa paree jee. Komi ŋa a fo ɲaameŋ, a futoolu, niŋ n na musoo ye a tabi, n ka a domo le. Kono n te tara la jaŋ ŋa a fo ko n buka a futoolu domo. Yoo, bari n si a fo doroŋ kuwolu be ɲaameŋ. Nte ŋa a miira ko niŋ kiilaa be baluuriŋ nuŋ, wo luŋo ɲiŋ na, hani a tara annabiyomu jumaa le la kayira kuwo keta wo luŋo la. Bari kiilaa ye niikuyaa meŋ soto wo luŋo la, wo luŋo maŋ ke feetoo luŋo ti. Bari fanaŋ a maŋ ke niikuyaa luŋo ti komiŋ ko siyaalu ka a ke ɲaameŋ, hani, wo maŋ ke hadamadiŋyaa ti. Ka i faŋ busa, ka i faŋ nama, ka i faŋ yeloo boŋ, a maŋ futa wo fanaŋ to. Haa, a maŋ futa wo fanaŋ to. Yoo, bari moo si a suŋ, niŋ a ye a tara komiŋ ko n be a muta la ko kiilaa ye wo luŋo le suŋ. Niŋ a tara n be a muta la ko kiilaa ye wo luŋo le suŋ, m maŋ a loŋ fo moolu be n lamoyi kaŋ. Lamin, n be i lamoyi kaŋ ne, mais i ka diyaamu ɲaameŋ, nte fanaŋ ka diyaamu, m maŋ laa kuwo meŋ na, n ka wo le fo jee, niŋ a ye a tara. Saayiŋ a ka munta niŋ a ye a tara kiilaa ka wo luŋo le suŋ, i ye a futi le de, a ka munta i la kisikisiroo to, kiilaa buka wo luŋ suŋ fo. Anyway, Basiru, kana n duŋ problemoo kono. Tuumiroolu be siyaariŋ n kaŋ ne, so kana doo kafu jee. Bisimilla, ŋa tambi jee la woto, ŋa tambi jee la, bisimilla, ŋa tambi. Ala kulli haali, niŋ a ye a tara kiilaa ka wo luŋo le suŋ, ok? Bari n se meŋ fo doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti, moo ye taa hadiisoolu ɲinnu jiibee mennu naata a la, ok? Hadiisoolu mennu bee naata a la. I kana daŋ kiliŋ na de. Ite ye taa hadiisoolu ɲiŋ jiibee meŋ ka a fo ko, maanaam, komiŋ Abdullah ibn Abbas la hadiisoo meŋ ka a fo ko, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye Yahuudoolu tara le i be luŋo ɲiŋ suŋ kaŋ, a ko i ye ali ka muŋ ne suŋ teŋ, i ko a ye ko ɲiŋ luŋo le Ala ye n kanandi Firawuna le ma, Muusa, maanaam Ala ye n niŋ Muusa kanandi Firawuna ma. So n ka a luŋo suŋ puru Ala tentoo. A ko i ye ko, kono nte le ye hakoo soto Muusa ti alitolu kaŋ, kono a ka a luŋo ɲiŋ taa, a ka a suŋ. Wala hadiisoo meŋ ye a loŋ ko Aisha radiyallahu ta'ala anha wo le ko, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ka a suŋ ne nuŋ biriŋ Maka kono, kaatuŋ wo luŋo lem i ka Maka la wo faani fiŋo taa, i ka a faliŋ. Anduŋ ŋa ɲiŋ loŋ ko Maka la faani fiŋo buka faliŋ wo temboo. Kono maanaam i maarii be bula la hadiisoolu le nooma daal. Anyway, komi hadiisoolu nooma. Wala i ye ɲiŋ hadiisoo koroosi, hadiisoo meŋ ka a fo ko muŋ na n ka tili 9 niŋ 10 suŋ, wo lem ɲiŋ ti ko, saahiboolu ko kiilaa ye, bari i ko n niŋ Yahuudoolu ka fata, anduŋ Yahuudoolu ka tili kiliŋ ne suŋ. A ko i ye niŋ jaari ye n tara n be suŋ kaŋ. Anduŋ wo hadiisi doo to, a ko le biriŋ kiilaa naata saŋo meŋ na, maanaam kiilaa dunta Madina kono luŋo meŋ na, a ye i je i be suŋ kaŋ, a ye a suŋ. Kiliŋ. But saayiŋ a ko i ye ko niŋ jaari ye n tara baluuriŋ. So a ka muta ko wo sanji 9 ɲiŋ kono, kiilaa la wo baluwo taata muntoo le, wala suŋo ɲiŋ taata muntoo le. Hakilituwo lem daal, m maŋ tara a fo kaŋ moo ye ko a ye a ke le wala a maŋ a ke. But nte la own kisikisiroo, kiilaa ye luŋo bi jee le, kiilaa ye meŋ suŋ, wo mu sunnoolu ti. Luŋo bi jee le a ye meŋ suŋ, meŋ sabatita. Bari saayiŋ muŋ ne ye a naa fee Ashura to, ŋa wo tu, lonnaalu si i la kisikisiroolu ke wo to, komi ntolu mu taaliboolu le ti, m be karaŋolu la hani kabi, inshallahu. Bari luŋo bi jee le kiilaa ye meŋ suŋ, anduŋ niŋ i ye a calculate, Ala la deemaaroo to, maanaam, aniŋ karamoolu la horomoo niŋ i la barakoo niŋ i la duwaa niŋ i la landi siloo kaŋ, ntolu bulata a nooma le fo ŋa luŋo je meŋ ye a loŋ ko a sunta wo luŋo le. A ye luŋo bi jee le a ye meŋ suŋ. Wo sika te wo to. Luŋo bi jee le a ye meŋ suŋ meŋ be sabatiriŋ. Bari luŋo ɲiŋ, wo le, anyway, ŋa tambi wo to le, inshallah. So, biriŋ wo keta, i ye a kuŋo taa, i ye a samba, Basiru, m maŋ a loŋ fo i be m moyi kaŋ ne. Lamin, m be i moyi kaŋ, m be i moyi kaŋ kende, m be i moyi kaŋ moo bee. Iyo, biriŋ wo keta i ye kuŋo ɲiŋ, maanaam, Yazidi ye yaamaroo dii puru ɲiŋ kamma la i ye feetoo ke, wo feetoolu kono, i ye denkiloolu ki jee le, denkiloolu mennu ye a loŋ ko wolu le futata maafaŋolu la. Ala kulli haali. Iyo, a Mandinka taa nak m maŋ a remember baake, but comme a suruwaata, i ka a fo le ta'jabun, maanaam ta'jab, moo ne wo lem ka kaawaa, ok? A denkiloo ɲiŋ bota wo le to. Yoo, bari denkiloo ɲiŋ niŋ i taata fo ɲaato, dulaa le bi jee meŋ ye a loŋ ko, i ka a moyi, i ka a ko, maanaam malaayika fula lem, maanaam Abdu Shams. I ka Abdu Shams rifaa jumaalu la, i ka a rifaa Banu Umayya mamal la. So niŋ meŋ ye taaja bondiŋ kiloo noo suruwaa kaŋo to, i ye a loŋ ne m be meŋ fo kaŋ. Mandinka taa ɲiŋ, m maŋ wo remember baake, ala kulli halin. Kono nte wo analyse noo la. But suruwaa taa ɲiŋ, i ye a taa Baadiŋ, niŋ i ye a moyi i ye a bee loŋ, i ye a bee le fo i ye. Niŋ i ye a moyi i ye a bee loŋ, i ye a bee le fo i ye. Ŋa a miira ali bee ye n koo kaŋ moyi le, ali tuloo be n karammoo laamiŋ na la a ka meŋ fo. Saayiŋ, a ye a fara baa ɲanta le. Haa, a ye a fara baa ɲanta le. Wo le mu a ye kumoo bula le doroŋ. Karammoo Lamin, i be findi la le, i ye duŋ naŋ kotenke, i ye message o kii n ɲe naŋ. I ye ɲiŋ doo meŋ kii naŋ, a maŋ kumandiri dulaa dundi. Saayiŋ i be findi la, ok, yoo, ŋa a je le saayiŋ, ŋa a je le. Bee mu akibar. Niŋ i ye a moyi i ye a bee loŋ, i ye a bee le fo i ye. Kacaa be diyaariŋ baake. Kacaa be diyaariŋ. Kacaa be diyaariŋ. Kacaa be diyaariŋ. Ŋa taa doroŋ de. Ŋa a miira Mandinka kaŋ moyilaalu le bi jaŋ. Bee ye Mandinka kaŋ moyi le. Kumoo meŋ be fo kaŋ bee ye a moyi le fanaŋ. Woto, Karammoo Lamin. Ok, i bi jee le kotenke. Nka i bi jee le kotenke, n si taa tenteŋ. Bisimila. Yoo, Karammoo Basi, nka m be yaŋ fo daa, m maŋ a loŋ muŋ ne faŋo ye a joloŋ fo network o. Non, a ka kele waatoo doo la, a ka kele, a ka kele. A dalita a ka kele waatoo doo la, a ka joloŋ ne. Wo ka kele. Yoo, ala kulli hali, n ka a fo doroŋ ko wo dinkiraa ɲiŋ, komi ŋa moolu bula i ye taa hadiisoolu ɲiŋ jiibee, i ye hadiisoolu ɲiŋ ɲiniŋ. M maŋ a fo ko fanaŋ ko moo fanaŋ, komi ŋa a tara le fo a keta aadoo ti, anduŋ feŋo doolu ka ke jee le meŋ ye a loŋ ko kuu kendoolu lem, wo lem ɲiŋ ti keebaalu ka a ke ɲaameŋ ka taa jaamewo to ka jooɲoo selendi, wo koolaa i ye duwaalu ke, wolu mu feŋ kendoolu le ti, kaatu wo luŋo mu duwaa luŋolu ti. Haa, wo luŋo mu duwaa luŋolu ti. Bari ala kulli hali, i si taa hadiisoolu ɲiŋ jiibee, i ye a jiibee hadiisoolu ɲiŋ be ɲoo taki ɲaameŋ. Kana a muta ko doroŋ ko Bukhari kono hadiisoolu ɲiŋ be wo le to, Muslim kono hadiisoolu ɲiŋ be wo le to. Nte ka a fo le ko niŋ a bota Ibn Hajar la, nte maŋ a miira moo bi jee meŋ ye Bukhari respect meŋ ye nte sii. Kaatu Bukhari be nte bulu le komiŋ ko wirgo. M buka laa hani a be ke la hadiisi kiliŋ ti fo n si a karaŋ Bukhari kono. Niŋ n ɲinata luŋo meŋ na wala haajoo ye a tinna m maŋ a karaŋ, wo suumoo n ka wo hadiisoo niŋ hadiisi koteŋ kafu le, ŋa i karaŋ. Komi ŋa a miira ko m maŋ a miira doolu bi jee, i ye a miira ko i ye Bukhari buuɲaa, i maŋ Bukhari buuɲaa ka nte sii, nte meŋ ye a loŋ ko a be nte bulu le komi wirdo. Bari Bukhari bee maŋ sahayaa, i buka wo loŋ fo niŋ i dunta a kono. N be misaali kiliŋ ne dii la jee, wo lem ɲiŋ ti, ashara al mubashirina bil janna. Ntolu bee laata le komiŋ ko kiilaa ye i laahidi le komiŋ i bi taa alijana. Moo 10 kiilaa ye mennu laahidi. Bari Bukhari ye a soosoo le, i ka duŋ Bukhari kono le a ye wo hadiisoo soosoo. Saayiŋ i be Bukhari le taa la baŋ fo i be wo doolu taa la? I be jumaa le taa la hadiisi fuloo ɲiŋ kono? Puru ka a yitandi komiŋ ko doroŋ ko Bukhari fanaŋ kono hadiisoolu bi jee le mennu ye a loŋ ko i maŋ sahayaa. So moolu kana i sisoo konkoŋ wo la baake, inshallah. So i si taa hadiisoolu ɲiŋ tadabbur, hani m meeta a moyi la lonnaalu ka a fo, but nte maŋ tara jaŋ ka a fo ko a ye ke wala a kana ke. M be taariikoo le saata kaŋ, then niŋ a diyaata meŋ ye i ye a muta, niŋ a diyaata meŋ ye i ye a tu jee. Hadiisi kitaaboolu, a bota wolu to aniŋ taariikh kitaaboolu kono, inshallah. Wo kamma la, Karam Basiru, maanaam ŋa a je le feetoo meŋ ye a loŋ ko wo le keta wo luŋo, i ye celebration ke, Yazid ye yaamaroo dii celebration keta, ninsoolu faata, domoroolu keta, doŋolu keta. Haa, i ye doŋ. Yazid ate mu nuŋ patiilaa baa le ti. Yazid ate mu nuŋ pati, wo kay moom, hani Ibnu Taymiya niŋ a la Ibnu Taymiyayaa bee tu ka Banu Umayya faasaa ɲaa wo ɲaa, bari ate faŋo ye wo fo le komiŋ ko Yazid kiliŋ, doloo a ka wo miŋ ne, a ka siira le ko muŋ ne kiliŋ mu ɲiŋ. Dolominnaa baa lem. Wo hani Ibnu Kathir ye a safee. Lonnaalu almost i bee le ye a safee. Moo maŋ soosoori ke wo la. Moo ti jee meŋ ye soosooroo ke wo la. Dolominnaa le mu. Anduŋ a ka i miŋ ne fo a ye futa. Fulanjaŋo fanaŋ, maanaam musoo diyaata a ye le nuŋ, fo labaŋo a faamaa la musoo, ali si yanfa n ye kumoo ɲiŋ to, m be taariikoo le saata kaŋ, a be kitaaboolu kono ɲaameŋ. A faamaa la musoo doolu bi jee le, mennu ye a loŋ ko musu dindiŋ, biriŋ a faamaa bota duniyaa, a ye wolu taa le. M be moyi kaŋ, m be moyi kaŋ. A ye wolu taa le. Anduŋ niŋ n murunta jaahiliya waatoo, hani i taata Suuratu Nisa, i ka a tara le Ala ka a saata moolu ye, biriŋ a be a saata kaŋ musoolu mennu futuu noo la. Kaatu muŋ ne mu, itolu tarata miŋ ko miŋ, jaahiliya waatoo, niŋ i faamaa musoo be a bulu, i faamaa bota duniyaa, a la musu dindiŋolu i ka i taa le. Haa. Wo be nuŋ itolu la, itolu i daajikoo kono. Wo le ye a tinna Yazid, komiŋ, maanaam Alamaa Ala ye a tuɲi, biriŋ ate mama faŋo be duŋ na diinoo kono aniŋ a faamaa, i dunta le lately. So Kiilaa maŋ i kuluu, a ɲiŋ te kuluu la nuŋ. Komiŋ a ye ɲiŋ saahibi kendu doolu kuluu ɲaameŋ, Ashaabu Badr, Ashaabu Uhud, ka taa fo, maanaam ka taa fo Bay'atu Ridwan. Maanaam, ka taa fo saŋ 70njaŋo to, saahiboolu mennu be wo diyantee to, Kiilaa ye kuluuroo meŋ ke noo wolu kono, ka bo 70njaŋo la ka sele, moo doolu bi jee a maŋ wo tayimoo soto, kaatu doolu ka naa le faŋo ye tuubi doroŋ ye taa. Doolu ka naa le ye tuubi doroŋ ye taa. So Kiilaa buka chance soto ka i kuluu komiŋ ko a ye Abubakar kuluu ɲaameŋ, komiŋ a ye Omar kuluu ɲaameŋ, komiŋ a ye Khabbab kuluu ɲaameŋ, komiŋ a ye Abdullah ibn Mas'ud kuluu ɲaameŋ, komiŋ a ye Bilal bin Rabah kuluu ɲaameŋ. Maanaam a ye wolu kuluu ɲaameŋ. Maanaam, i ye ke moolu ti mennu ye a loŋ ko, maanaam, saŋo niŋ bankoo le ka ɲanta i ye. Komiŋ Ala ka a fo ɲaameŋ, a ko n ŋa dankeneyaa miŋ soto Ala la, hani Ala ye waanoo bondi n na teema, a te feŋ taa la a la n na liimaaniyaa, a te feŋ kafu la jee. Kaatu a ye n tara daameŋ, a be n bula la wo le to, feŋ te fo Kiilaa ye kuluwo meŋ ke a kono. Ok. Yoo, kuu meŋ be wo ɲaama, n si a je komiŋ ko, Hussein, i naata kumoo taa ka a bondi Ibn Ziyad yaa, maanaam, naam. M batu ŋa i jolo ye naa kuu koteŋke, ɲiŋ naa doo maŋ beteyaa, i ka sakiŋ sakiŋ ne, i la kumoo fanaŋ ka jiijaa. Ok, bisimilla, laa ba'as. Haa, ye request kii naŋ koteŋke. Bisimilla. Haa, a joloŋ baŋ. Ayiwa. Baadiŋolu, hani saayiŋ ka a essayer laŋ doroŋ, komi i ye a fo ɲaameŋ, kumakaŋo ɲiŋ maŋ seneyaa baake. Yoo, Karamoo Lamini se safeeroo ke naŋ, ɲiŋ kamma la ko ŋa i dundi fulanjaŋke, i si a je lamoyilaalu si a moyi beteke beteke. Kaatu, i be dulaa le fo kaŋ jaŋ, daameŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Bee ɲanta ka ɲiŋ dulaa moyi le. Ŋa wo fo fondinkewolu ye. Mu misilimoo le ti, a kana daa wo la de. I la diinoo kisi kisi, i ye a loŋ, i ye kuma kuntaŋo bee bo a la pewu, i ye a kuma kendoo taa. Wallahi. Moolu be dibi baa le kono ɲiŋ diinoo kono de. Feŋ maŋ a saabu, fo n wuluuta misilimeyaa le kono, n faamaa mu misilimoo ti, a daŋ wo le ti. A daŋ wo le ti. Yoo. Feŋ maŋ a saabu, wo doroŋ ne ye a saabu. Woto kuu ti jee. Ayiwa, karamoo, bituŋ saayiŋ naata beteyaariŋ. I ye ɲiŋ fo ko, i ko mumbaayoo diyaata a ye baake, wo le mu feeyaa diyaata a ye baake. Naata le mu Yazid ibn Muawiya. I naata ɲiŋ fanaŋ fo ko, i ko siira baa le mu, a ka doloo miŋ ne fo a ka siira. Wo kay ahlu sunna wal jamaa bee kambenta wo la. Moo maŋ soosoori ke wo la. Moo maŋ soosoori ke wo la, bisimilla. I ye ɲiŋ fanaŋ fo ko, a faamaa la musu dindiŋo doo faŋo bi jee, biriŋ wo faata ate le ye wo taa. Haa. Ayiwa, i ye kumoo tu looriŋ daameŋ, wo le mu woto ti. Saayiŋ ŋa taa woto ŋa taa. Ok. Haa, so, wo le naa komi m be wo le to fo kaŋ nuŋ, komi ka a yitandi ko jaahiliyaa waatoo i ka a ke le nuŋ. Kiilaa maŋ time soto ka ate faamaa niŋ a baamaa kuluu, kaatu a faamaa biriŋ a dunta diinoo kono, a sondomoo maŋ Kiilaa la kuwo buka noo. Wo le naa a naata wudaa le, a fanaŋ borita a taata sii Sham bankoo kaŋ, komi ko a mumu, wala boŋ ka a maama bori Caam bankoo kaŋ. Yoo, wo le ye a tinna komiŋ ko kuluuroo ɲiŋ maŋ tara jee, maanaam meŋ ɲanta tara la i jikoo to, kiilaa ɲanta meŋ ke la i jikoo to, a maŋ a ke noo i jikoo to. So wo le ye a tinna niŋ i ye a koroosi, i ka lonnaalu tara le i ka a fo i ye ko, non, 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 as-sahabatu kulluhum udul, maanaam saahiboolu bee mu moo tilindiŋolu le ti. So i buka, maanaam i ka lafi, moo dantaŋ le bi jee, mennu ye a loŋ ko, wolu le maŋ tiliŋ, i lafita moolu ye a fo wolu le tilinta by force. A be wolu kono le, wo le mu ɲiŋ family ti. A be wolu kono, wo le mu ɲiŋ family ti, Banu Umayya. But Banu Umayya moo kendoolu bi jee. Kaatu Usman bin Affan bota Banu Umayya le. Usman ibn Maz'un bota Banu Umayya le, a niŋ a doomaa. So Banu Umayya moo kendoolu bi jee le, n maŋ a fo ko moo kendoolu te jee. Bari i la moo kendoolu i ka a continue buloo la le. Toolu meŋ tuta, Allahu a'lam. Ala kulli halin. Yoo, then ŋa continue. Then ate mu tulunnaa baa le ti. Yoo, a ka doloo fanaŋ miŋ baake le. Yoo, anduŋ a faamaa la musu dindiŋolu a ye i taa le. Diinoo duŋ ye wo haraamuyandi le. Wo le ye a tinna niŋ i taata a jiibee kitaaboolu kono, niŋ i be a safee la, i ka a fo i ye le ko, a ka doloo miŋ ne nuŋ, anduŋ a ka faasikiyaa baaroo ke le. I ka ɲiŋ ne fo i ye jee. Bari wo faasikiyaa baaroo, niŋ i ye a je moo wo moo ye a safee wo ɲaama, komi Ibnu Kathir ate ye a safee wo le faŋo ɲaama. Komiŋ ko doloo minnaa baa le mu nuŋ, anduŋ a ka faasikiyaa baaroo ke le. Moo wo moo ye a safee wo ɲaama doroŋ, i lafita ka a la kuu kuruŋolu le maabo. I si a fo i ye ko a ka faasikiyaa baaroo ke le. Bari niŋ meŋ pareeta tooɲaa fo la, i ka a bee le safee i ye tuu. Feŋolu mennu ye a loŋ ko a ka i ke le nuŋ, a ka kuu manee baalu le ke nuŋ. Ok? Wo le ye a tinna faŋo i ka a fo le ko haa niŋ i ye a je a taata Madinankoolu attack, Madinankoolu ye a koŋ muŋ ne la, i ye a koŋ a la doloo miŋolu la, aniŋ a la faasikiyaa, yoo, aniŋ fanaŋ i kamfaata a kamma Hussein la saayaa la. Yoo, so itolu ka muŋ ne fo wo le mu ɲiŋ ti, mansa i buka bo a nooma, maanaam a la faasikiyaa jikoo la. Wo le ye a tinna niŋ i ye a jiibee i naata hadiisi jamaalu create le, pour ɲiŋ kamma ka a yitandi ko non mansa i buka mansa soosoo, i buka mansa fenke, i buka mansa fenke. Maanaam, n maŋ a fo ko hadiisoolu ɲinnu bee mu creationolu ti, bari jamaalu bi jee, i ye i create wo jamaanoolu le la, inshallah. Pour ɲiŋ kamma itolu si i la siiɲaa bambandi, i be kuu wo kuu ke la doroŋ moolu bee si a fo i ye ko, sami'na wa ata'na. Non, janniŋ i be tambi la, hadiisoo ɲinnu, baawo ite te a fo la, nte si a fo noo, hadiisoo ɲinnu maŋ sahaya. Parce que i ye i dembendi moo feŋ meŋ fanaŋ na kiilaa te wo fo la, ŋa wo le fo jaŋ ne Sibiti tambilaa. Parce que itelu ye meŋ fo wo loŋ kiilaa ko ali bula ali la ɲaatonkaŋo kono, hani Afrika joŋo loŋ, meŋ bota Ethiopia, kuŋ ka munta ko jabiiboo, kiilaa te wo fo la. Ali bula ali la ɲaatonkoolu nooma, hani a tara joŋo loŋ, meŋ bota naŋ Afrika, kiilaa te wo fo la. Muŋ ne ye a tinna a buka joŋolu misaali mennu bi jee, anduŋ kiilaa noomankoolu bee mu moo fiŋolu le ti. A la diinoo moo fiŋolu ye a faasaa jee. Muŋ ne ye a tinna a be dulaa moo fiŋolu? Hadiisolu ɲinnu maŋ sabati, i maŋ sabati. Parce que faŋ kiilaa faŋo te a fo noo la moo bula moo nooma, a beteyaata, a maŋ beteyaa. Komi n na kawandilaalu ka a fo ɲaamiŋ, hani i ka ali juufara, i ka ali la musoolu buusi ali la, ali bula i nooma. Wo te ke noo la tooɲaa ti. Kiilaa ye meŋ kii naŋ tooɲaa kamma, wo si naa a fo moo le ko, hani i ka i la musoo buuti le, i ka i bali hakkoo la, hani a tara naafikoo. Oh non, wo te tooɲaa ti. Hani Buhari, Muslim, Abu Dawud. Ŋa taa la de. Abaraka. Ŋa a loŋ ŋa i la fit soto, inshallah. Niŋ ŋa i la fit soto waati wo waati de, ɲiŋ n binkidiŋolu be problemoo soto la. Yoo, nte ye a miira ɲiŋ call le buka n na feŋko fenke baŋ. Ah, biriŋ ba kumandirilaalu baa kaŋ, ndeysaan. Allahu akbar. I ka kumandi le. Bii programme kay fo ŋa a muta teŋ doroŋ. Bari baawo ŋa Ala tentu fanaŋ. Baawo a be n fee. Kumoo bi naa doroŋ a sinema. N be Ala tentu kaŋ ka Annabi jayi. Ŋa a miira kumandiroolu mennu ye a ke soto, wo le ye a tinnandi a ka bo layinoo to. Ŋa a miira moo wo moo niŋ bi jaŋ, i ye kaŋo moyi le. Anduŋ i ye a loŋ ne meŋ ka fo. I ye kaŋo moyi le de, anduŋ i ye a loŋ ne meŋ ka fo. Woto farafiŋolu meŋ tara jee doroŋ, ŋa miira n faŋolu la, ŋa miira n ɲaalu la. Ŋa a miira sibiri tambilaa, n bota hadiisoolu le naati kaŋ jaŋ mennu ye ɲoo kuŋo taki. I ka meŋ fo contradiction ko bee la kiilaa. Hani feŋ maŋ naa, Karamoo Lamini finti, i ye duŋ kuu koteŋ ke, kumandirilaa ofita le, n ke kumandi daa meŋ na a bota jee. Finti, i ye tara i ye duŋ naŋ kuu koteŋ. I ye a faamu? A ye hadiisoolu mennu samba naŋ jaŋ, bee ye a loŋ ne ko i ye ɲoo kuŋo taki ɲaamiŋ. Woto, wo ɲoo kunta ko, wo ye bireki. Haa. I ye a faamu? Karamoo Lamin? Aca, ŋa tente. M be yaŋ fo daani la ko ɲiŋ kuntuŋ kuntuŋo la, niŋ feere koteŋ be m bulu de. No, wo le mu a buka wo baayi, a buka wo baayi, niŋ karamoo Sidi Aliou Diané nene na programme keta teŋ. Bari alhamdulillahi, i be moo, i be naa kaŋ moolu be jiibeeroo la saayiŋ teŋ, moo 200 niŋ feŋ bi jee hani saayiŋ. Ŋa taa. Ok, bisimilla. Iyo, wo kamma la, biriŋ wo keta, maanaam Yazid ibnu Muawiya, komi ŋa ɲiŋ jikoolu fo a la kuwo to, den moo si suuteeroo ke wo la. Maanaam hani a tara kitaaboolu, komi ŋa meŋ fo a la dolomiŋo moo maŋ a soosoo. Bari komi i be nuŋ comment la hadiisoolu ɲiŋ la, wo le ye a tinna Ala maa Ala ye n so i la keekendeyaa la, aniŋ i la fit, inshallahu. Den suboo baa, n se dookuwo ke noo kiilaa ye sallallahu alayhi wa sallam, kaatu wo le mu ntolu la missionoo ti, inshallah. Moolu ye a loŋ, i ye a la hakoo dii a la, i ye a la dimbaayaa la hakoo dii a la, mennu ye a loŋ ko bii, daanaka i bee keta moo fiŋolu le ti. Haa. Kono wo kamma la n se continuer doroŋ jaŋ. Den i naata naa Hussein kuŋo kii Yazid ye, Dimashq bankoo kaŋ. Biriŋ kuŋo ɲiŋ futata a ma. I ye a loŋ Ibnu Ziyad, dokoo le be ate buloo kono. Ɲiŋ dulaa nak moolu se a lamoyi kendeke. Kaatuŋ kitaaboo doolu bi jee, i ka Yazid taa bondi le, i ka Ibnu Ziyad dammaa le taa tu jee. A be moolu kono, wo le mu Ibnu Kathir, niŋ n na tankaroo maŋ neene, aniŋ, maanaam, Ibnu Taymiya. Itolu ye meŋ fo le mu Ibnu Ziyad, wo le dokoo be wo le bulu. Ŋa Ibnu Ziyad taa fo le. Ibnu Ziyad, a be dokoo bula kaŋ nuŋ a daa le kono, a niŋ a nuŋo kono. Yazid ka meŋ ke, wo niŋ wo fatata le. Anduŋ biriŋ a be a ke kaŋ, a be kuma le fo kaŋ. Anduŋ a be a ke kaŋ wo baariŋ musoo ɲaatiliŋolu la, fo baariŋ musoo ye kutuboo ke jee faŋo to. Zainab la kutuboo. Karamba Siri, i be moyi kaŋ ne? M be moyi kaŋ kende, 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 kende. A be seneyaariŋ. M be moyi kaŋ. Niŋ m maŋ moyi doroŋ, m be a fo la i ye le m maŋ moyi. Bari a be beteyaariŋ, ŋa taa. Iyo, wo kamma la, biriŋ wo keta, biriŋ kuŋo futata Yazid ma, Damascus saatee kono, i ye kuŋo landi a ye palaatoo le kaŋ, kuŋo ɲiŋ naa fee, i ye a landi a ɲaatiliŋo la, inshallahu. A fanaŋ dokoo le be a buloo kono tentiŋ, teŋ. Iyo, i ye a loŋ ŋa ɲiŋ fo ali ye komiŋ i ye a buŋ kaloo la, i ye Hussein buŋ kaloo la jaŋ ne. Iyo, niŋ kuu mu, daa ɲiŋ baramata le, iyo, baramoo ɲiŋ keta huwolu ti, so biriŋ a faariŋ koolaa, Alamaa Ala ye a tu n ye, wo alijana diŋo. Ka ɲiŋ faŋo taamanseeri faŋo, maanaam feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a koleyaata domandiŋ daal. Bari komiŋ i ye a buŋ kaloo la jaŋ, den saayiŋ daa ɲiŋ wo farata le. Saayiŋ biriŋ waati meŋ i ye a faa fo i ye a kuŋo kuntu, maanaam daa ɲiŋ be yeleriŋ ne. M maŋ a loŋ fo Basiru, i ka n na kumoo fahaamu le. M be a fahaamu kaŋ, Lamin, m be a fahaamu kaŋ. Iyo, daa ɲiŋ be yeleriŋ ne. So biriŋ waati meŋ i ye kuŋo futandi Yazid ma, ibnu Muawiya, a ye dokoo sika, dokoo be a buloo kono. A kumaseeta Yazid, a kumaseeta Hussein ɲiŋolu busa la. Ibnu Ziyad ka a bula nuŋ a daa le kono, a niŋ a nuŋo kono, dokoo meŋ be a buloo kono. Bari Yazid, ate tarata Hussein ɲiŋolu le busa kaŋ. Ya layta ashyakhi bi Badrin. Maanaam a kuma, a dunta a la suukoo kono. Hey, niŋ nte faamaalu be nuŋ jaŋ. Maanaam mamoolu a Seydi, masha Allah. Akbar. Akbar. Allahu akbar. Moo te n sondi noo la. M maŋ ali jamfaa de. Karamoo Lamin, ŋa wara ŋa i je le. M maŋ ali jamfaa de. Bari moo te n sondi la. M maŋ ali jamfaa de. I si naa fo wo fo ɲaameŋ, ɲaa wo ɲaa, i te n sondi la ko ɲiŋ mu diinoo le ti. I te n sondi la. I ye a loŋ, m be meŋ fo la fondinkewolu ye, ali kisikisiroo ka ali fayi. Niŋ i ye kisikisiroo ke jaŋ na, i ye jaŋ karaŋ ne fo ka pare, i ye i kuŋo taki ɲoo la saayiŋ, i ye kiiti i faŋo hakiloo la, i ye sii i ye kiiti. Karamoo Lamin, m be i batu kaŋ, i ye hayi kiina, i ye kiiti i faŋo kuŋo la. Yazid la Muawiya la ɲiŋ, nte maŋ a loŋ biriŋ Gambia, nene la walaa daameŋ futa jee. Naali tubaabu dule ka lonnaalu lamoyi kiliŋ, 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 i ye muŋ ne fo jee. naata kiitiŋ hakkiloo la. Hakkilindiŋo meŋ ye a loŋ ko Ala ye a dii n na, ka a loŋ ko ɲiŋ kuwo maŋ ke diinoo ti. Diina te de, duniyaa ɲiniŋo le mu, aniŋ ka kiilaa kooma kasaara, komi Lamini ye a fo ɲaameŋ, kele kotoo le be niŋ jee, biriŋ diinoo maŋ naa. Ɲiŋ kabiila fuloo teema. Woto kabiila keloo, itelu ye a ke wo le ti. Wo le ye a tinna niŋ Lamini ye a fo part 1 to, n na siidulaa foloo to. Abu Sufiyani sondiŋo, biriŋ a ye a loŋ ko kori kontoŋo mu tayi le ti. Sila maŋ soto ŋa ye. Baawo niŋ a maŋ soŋ doroŋ, faale be a ye jee. Ayiwa, karammoo Lamini be daameŋ doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko Yazid ka dokoo taa ka a duŋ Huseyni ɲiŋolu kono, ka a ɲiŋolu konkoŋ a la, a ka Arabu kaŋo fo a ye. Bisimilla. A be a ɲiŋo konkoŋ kaŋ, layta ashyakhi bi Badrin shahidu, fo suukoo ɲiŋ banta. A ka meŋ fo a ye woto wo le mu ɲiŋ ti, n si a fo Mandinka kaŋo la doroŋ, inshallahu. Bari niŋ meŋ taata i ye a jiibee, i be a je la le, inshallahu. Yazid la suukuwo, a ye meŋ safee, biriŋ i ye Hussein kuŋo naa fo a ye naŋ, i be a je la le. A ka meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti, a ko, cey niŋ a ye a tara nuŋ n faamaalu, maanaam, n mamoolu, i ye ɲiŋ luŋo maabee, luŋo meŋ ye a loŋ ko i la juloo joota, maanaam i diŋo ye i la juloo joo, i diŋo ye i la, a ye i ɲaafita. Anduŋ bii felentiŋ luŋo meŋ ye a loŋ ko, maanaam wahiyoo maŋ tara jii kaŋ saŋo santo, kibaari maŋ tara naa kaŋ saŋo santo. I be muŋ ne suutee la Yazid la ɲiŋ kumoo to? I be muŋ ne suutee la jee, ite musilimoo? I be muŋ ne suutee la jee, ite meŋ ko ŋa ye kiilaa kanu le? Maanaam, fo i si feŋ ne suutee jee. Kana a suutee ko, komi moo doolu ka meŋ fo, haa, a bota amiiroo la yaamaroo le koto, amiiroo maŋ paree nuŋ i ye a faa, but biriŋ i ye a faa. Saayiŋ, a faariŋ-koolaa, niŋ a tara ate maŋ a fo ko i ye a faa, ate maŋ d'accord i ye a faa. Muŋ ne ye a tinna ate be seewoo la wo la, fo labaŋo i ye a mamoolu mennu faa Badr, i ye a mamoolu mennu faa Badr. Badr keloo, i ye a loŋ i ye a mamoolu le faa wo to. Haa, i ye i faa. Wo Badr keloo, jumaa le niŋ Makkankoolu keleta wo keloo la? Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa la wo keloo, muŋ ne na kiilaa ye wo keloo ke? A ye a ke a faŋo kuŋo la fo a ye a ke Ala le ye? Aha. A ye a ke Ala le ye. Saayiŋ, niŋ kiilaa ye wo ke Ala le ye, itolu naata i ko i dunta diinoo kono, muŋ ne ye a tinna kiilaa la wo keloo a ye meŋ ke Ala ye, fo itolu mamoolu faata wo kono? La'natullahi alayhim ajma'in. I bee be dimbaa kono. Muŋ ne ye a tinna Yazid ɲanta Hussein faa la, ate hakiloo ye taa a mamoolu kaŋ? Ko niŋ wolu be baluuriŋ nuŋ bii, i si seewoo ate ye, a ye juloo meŋ joo. Haa. Basiru, m maŋ a fo i ka kumoo ɲiŋ faham le de. Komi ite mu lonnaa baa ti, kumandoo, bari ite la saataroo be seneyaariŋ ntolu taa ti. Niŋ i si a seneyandi noo moolu ye domondiŋ, komi i ye ɲiŋ dulaa ɲiŋ faham. A be kummaa la baa. Kaatu message le musilimoolu ɲanta futa la musilimoolu. Aha. Bisimilla. Karammoo Lamini ka meŋ fo teŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, biriŋ a ye dokoo taa, a ka Huseyni ɲiŋolu konkoŋ a la. Ke la. A ye meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, cey, niŋ a tara bii nuŋ m mamaɲolu be baluuriŋ bii, tannu bii seewoo luŋo ye ke i ɲaa la, ka a je ko nte le ŋa ali la kutoo tee. Ali meŋ ka meŋ nuŋ kabiriŋ kunuŋ a maŋ ke noo, bii nte le ŋa ali la juloo joo. Ka n faa foloolu kiilaa, mennu faata nuŋ Badiri keloo to, niŋ keloo keta wolu ɲaa la bii, tannu wolu be seewoo la baake. Ka a je ko ali la juloo nte le ŋa a joo. Kaatu bii wahayoo buka jii naŋ ka bo naŋ Ala yaa. Meŋ ka wahayoo dande, Kuraanoo jiita meŋ kaŋ, wo faata le, a bota jee fereŋ. Kumoo kotoo ka meŋ naati, wo le mu ɲiŋ ti ko, kiilaa ye a taa ke diinoo la kuwo le kamma, li takuna kalimatullahi hiya al-ulya, komi kunuŋ ŋa a fo ɲaameŋ. Wa kalimatul ladina kafaru sufla. Bari Muawiya niŋ Yazid, itelu ye i la keloo ke dambeyaa keloo le ti ɲiŋ kamma la ko ka misilimi meŋ ye a kele, baawo itelu maŋ a je ko kiilaa mu misilimeyaa naata wo la, itelu ye a je ko dambee keloo le meŋ be i faa foloolu teema. Itelu continueta wo dambeeyaa keloo le la. Ɲiŋ kamma la ko ka kiilaa dimbaalu faa. Itelu ye keloo ke muŋ ne kamma, wo le mu dambeeyaa. Woto jaŋ a be suutee la le de. Misilimeyaa wo te jee koteŋ. Dambeeyaa keloo le be keriŋ, aniŋ tooɲaa keloo. Ɲiŋ doŋ be Seytaani bulu, ɲiŋ doŋ be Ala bulu. Ŋa wo fo kabiriŋ 2019, i te n sondi noo la ko ɲiŋ keloo mu diina keloo le ti, i te n sondi noo la. Lamini, bisimilla, siloo bee ye a seneyaata. Iyo, a baraka baake Basiru. Ka i la kumoo jansa doroŋ, i nene maŋ laa ko kiilaa mu annabiyo, i be wo loŋ na ɲaadii? Niŋ i taata Sahihu Bukhari kono, Bukhari ka a saata komiŋ ko i ye a kata le puru ka kiilaa la kaburoo wuli. Bukhari ka ɲiŋ fo i ye le. Yoo, bari Bukhari ka a masiko muluŋ ke le. Maanaam a ka story ɲiŋ masiko muluŋ ke le. Yoo, bari niŋ i murunta Bukhari ye kumoo taa a karamoolu mennu buloo kono, then wolu la kitaaboolu kono i ka a tara le i ye kumoo ɲiŋ seneyandi jee. Muŋ ne ye a tinna, kaatuŋ kiilaa ko annabiyoomoolu kuloo bankoo buka a domo. Muŋ ne ye a tinna itolu taata kiilaa la kaburoo wuri biriŋ i be mansayaa la, kaatu i ye a tara, i ye a wuri le siiɲaa saba. Puru ɲiŋ kamma niŋ i ye kulu kenseŋo tara jee, i si a fo moolu ye ko ali la annabiyo, ali ko meŋ ko ali ye a mu annabiyoomoo ti, a naata ka n na jalaŋolu neŋ, ka n faamaalu neŋ, komiŋ Abu Jahlin ka a fo nuŋ ɲaameŋ. A ko a fele a ye Maka kandindi moolu bulu. A be n faalu neŋ na, a be n na jalaŋolu neŋ na, a be a fo la ko ntolu, maanaam ntolu mu tooleelu le ti. Kaatuŋ hadamadiŋ hakkilimaa be taa noo la ɲaadii le i ka sujuudu beroo ye? So puru ɲiŋ kamma i si a yitandi moolu la komiŋ ko, ate meŋ ko annabiyomoolu kuloo, annabiyomoolu baloo bankoo te a domo la, ate de a felentiŋ bankoo ye ate baloo domo le, kono ate maŋ ke annabiyomoo ti. So ɲiŋ keta le, maanaam Bukhari ye a naafee le, bari komiŋ ŋa a fo ɲaameŋ, story ɲiŋ bee naafee le, bari a ye a masiko le ko Banu Umayya la intentionoo mu muŋ ne ti, puru ka kiilaa wuri, puru ka moolu, maanaam ka moolu, i ka a fo ɲaadii, ka moolu soosondi kiilaa la. So ate ye a naafee ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ ti haa miiroo le boyita, i lafita ka miiroo wulindi, maanaam siŋo fintita. Anyway, a ye a saata le dala Bukhari kono le, inshallah. Puru ka i la kumoo jansa doroŋ, i nene maŋ laa kiilaa la. Salawatullahi wa salamuhu alayhi. Biriŋ a ye ɲiŋ suuboo laa, a pareeta, then i naata a fo komiŋ ko ate Yazid faŋo naata Hussein kuŋo taa le, a ye a bula almooroo doo le kono Damashq saatee kono jee, puru ɲiŋ kamma la waati wo waati a si a je ko a ye Hussein faa le, wo mu ate victory le ti, wo mu ate, maanaam kopu taa le ti, wo mu ate, maanaam, haa, victory le ma, wo mu ate gaɲe wo le ti, exactly, wo mu ate gaɲe wo le ti. Muŋ ne naata ke, wo le mu ɲiŋ ti, saatarilaalu ye ɲiŋ fo, safeerilaalu ye ɲiŋ fo ko, maanaam bari kuŋo ɲiŋ ka a silandi le. Maanaam kuŋo ɲiŋ bi jee le, bari a sondomoo fanaŋ maŋ tara tenkundiŋ. Then a naata naa fo i ye kuŋo ɲiŋ bondi jee, i ye a murundi, maanaam i ye kuŋo ɲiŋ samba daal. Anyway, i ye kuŋo ɲiŋ samba, a maŋ lafi ka kuŋo ɲiŋ je kotenke. So kuŋo ɲiŋ taata daameŋ duŋ, komiŋ kunuŋ ŋa a fo ɲaameŋ, maanaam lonnaalu ye meŋ fo jee a siyaata. Ko i ye a samba nuŋ Falastin le, biriŋ i ye a samba Falastin, a tarata Falastin, fo biriŋ waati meŋ ye a loŋ ko, maanaam, Salahuddin, maanaam aniŋ, maanaam Falastinkoolu ye ɲaa tiliŋ ɲoo la keloo la. So a koolaa kele fulanjaŋo ɲiŋ biriŋ waati meŋ ye a loŋ ko, Kiristiyanoolu ye keloo ɲiŋ win, i ye Baitul Maqdis taa, then, maanaam i naata naa kuŋo ɲiŋ ɲininkaa i buloo kono, puru ɲiŋ kamma la i ye a samba Egypt saatee kono, i ye a baadee jee. Maanaam wo fota le. Ɲiŋ fanaŋ fota le fanaŋ komiŋ hani, kuŋo niŋ baloo bee be Iraq faŋo saatee le kono. Maanaam Furat baa bala, maanaam kuŋo ɲiŋ be baadeeriŋ wo le to. Maanaam meŋ fota jee kuŋo to a siyaata le. Ɲiŋ fanaŋ fota le komiŋ ko i ye a baadee, maanaam biriŋ Yazid ye a bondi a la suwo kono, a ye a dii i la puru ɲiŋ kamma i ye a samba Madina, i ye taa a baadee Baqiya. So i ko i ye kuŋo ɲiŋ baadee Baqiya le, i ye a loŋ wo jamaanoo la, baadeekoolu bee ka taamanseeroolu soto, i ka a loŋ ne jumaa le be baadeeriŋ. Fo biriŋ janniŋ, maanaam wo kendiŋo bi naa naŋ, m binki diŋolu la annabiyomoo, puru ka baadeekoolu bee taa ka i bee tembendi, moo kana baadeekoo suutee, kaatuŋ itolu la Ala, i ye a loŋ siŋ fula le be a la aniŋ bulu fula, a be koleŋ nte niŋ ite be ɲaameŋ. So wo kamma la a Ala ɲiŋ kiiliyaata baake le. So wo le ye a tinna komiŋ fo a se baadeekoolu maasa le puru ɲiŋ kamma la, puru itolu woto moolu ka taa Ala batoolu la jee, i maŋ a loŋ ko baadeekoo mu hakkili bula dulaa le ti, aniŋ fanaŋ ka tawassuloo ke, moolu la mennu ke naa sutiyaa ite la Ala la jee, inshallah, puru ɲiŋ kamma Ala se i daa ka duwaa jaabi ke i ye, wala i be yanfoo daani de, wo koolaa i ye tawassuloo ke moolu la mennu ke naa sutiyaata Ala la ite ti. Haa. Karaŋ Basiru, i ye ɲiŋ fo ko i ye a baadee fanaŋ Baqiya le, maanaam kuŋo ɲiŋ. But i ko waati jumaa le i ye kuŋo ɲiŋ wuri, i ko biriŋ waati meŋ ye a loŋ ko Waqi'atul Harra keta, Yoo, Banu Umayyankoolu naata kamfaa, i ye Hussein kuŋo wuri, i ye kuŋo ɲiŋ jani. Ɲiŋ fanaŋ fota. So, kono kumoolu melu fota kuŋo ɲiŋ na kuwo to, a siyaata baake le, kuŋo ɲiŋ be baadeeriŋ daamiŋ. Bari, ala ayyati hal, kuŋo ɲiŋ, baloo ɲiŋ wo, ntolu dankeneyaata ko i bee be ɲoo kaŋ ne. Zahiriyan m maŋ a loŋ fo i be ɲoo kaŋ ne. Bari hayatul barzakhiya i be ɲoo kaŋ ne. Ntolu biliifita wo la le. N laata le komiŋ ko barzakh baluwo to, kuŋo niŋ baloo bee be ɲoo bala le, anduŋ Hussein be baluu kaŋ jee le, komiŋ Ala ko moolu ye Alqur'aanoo kono ko, لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم. Ali kana ɲiŋ muta ko moolu melu faata Ala la siloo kaŋ, shahiidoolu, i faata le, hani i be baluu kaŋ nte Ala fee jee. Anduŋ ŋa ɲiŋ loŋ ko Ala be dulaa bee le to, koni wolu be bankoo kaŋ jaŋ ne, i be baluu kaŋ, i niŋ Ala be baluu kaŋ jaŋ, inshallahu. Kono, ɲiŋ ne fota Hussein kuŋo la kuwo to, then a koolaa nak revolutionoo sotota le. Ok? Yoo, Zainab bint Ali ibn Abi Talib, a ye kutuba saba ke. Biriŋ a futata Ziyad yaa, a ye kutuboo ke Ziyad yaa le, ka a la dambee yitandi Ziyad la, ka Ziyad, maanaam Ibnu Ziyad la, ka Ibnu Ziyad la dooyaa ka a yitandi Ibnu Ziyad la, yoo bari i la kuu jawoo fanaŋ ke ka a yitandi i la, a ye a, maanaam, ka i murundi a la fanaŋ kaŋ, aniŋ i ye kuu manee meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke, aniŋ ka i kalaame a la niŋ kiilaa yaa. Anduŋ biriŋ a futata Yazid fanaŋ yaa, a ye the same thing, a ye wo le fanaŋ ke Yazid yaa. But Yazid naata i free le. Riwaayaalu naata le, melu ye a loŋ ko a siyaata kuwo ɲiŋ to. But Yazid naata i free le, a ye i bula i seeta Madina saatee kono. Maanaam Zainab seeta, aniŋ Muhammad al-Baqir, Ali Zain al-Abidin fanaŋ murunta Madina saatee kono le. I continueta i la baluwo la, Ali Zain al-Abidin continueta a la londi ɲinoo la, a be meŋ ɲini la, aniŋ a la Ala batoo la, kaatu a mu nuŋ suufiyoo ti, a mu nuŋ Ala batulaa baa le ti. Ala batulaa baa le mu. Suufiyaa bota kiilaa le faŋo buloo kono. Wala niŋ moolu ka a fo ko a maŋ asiloo soto diinoo kono, i maŋ karaŋ ne. Karambaloo dammaa le ka wo fo. Diinoo, niŋ i ko diinoo, diinoo mu tunkuŋ saba le ti. Diinoo mu tunkuŋ saba le ti. Wo tunkuŋ saboo duŋ kiilaa le ye moolu karandi a la. Hadiisoo to meŋ ye a loŋ ko a be sahayaariŋ. Jibril naata kiilaa kaŋ ne, a ye kiilaa ɲininkaa feŋ saba le la. Wo le mu muŋ ti? Diinoo, Islaamoo, ihsaanoo, iimaanoo. أخبرني عن الإسلام، أخبرني عن الإحسان، أخبرني عن الإيمان. Biriŋ a pareeta, hadiisoo banta, kiilaa ye muŋ ne fo saahiboolu ye? A ko i ye fo ali ye a loŋ ne jumaa le naata? I ko a ye ko hani. A ko i ye ko فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. Jibril leŋ, a naata le puru ka ali karandi ali la diinoo la. Kono diinoo mu ɲiŋ feŋ saboo le. Anduŋ ɲiŋ feŋ saboo, foloo ɲiŋ, i be saloo tara la wo le, i be shahada tara la wo le kono. I be saloo tara la wo le kono, i be jakoo tara la wo le kono, i be suŋo tara la wo le kono, i be hijoo tara la wo le kono. Wo le mu Islam ti, wo jenketa kara la le. Fulanjaŋo, i ye iman soto, iman mu tunkuŋ wooro le ti. Islam mu tunkuŋ luulu ti, Islam mu tunkuŋ wooro ti. أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. I ye dankeneyaa Ala la, malaayikoolu, laakira looluŋo, kitaaboolu, annabiyomoolu, i ye dankeneyaa laakira looluŋo la, i ye dankeneyaa la ɲiniŋ kuwolu la a diimaa niŋ a kolemaa. Ɲiŋ tunkuŋ wooro le. Hani a tara bii tiloo la, n ka moolu je le i ka tunkuŋ woorowulanjaŋo kafu a ma, niŋ i pareeta i ka n na keebaalu neŋ ko itolu be bidaa la. Itolu duŋ ka meŋ ke wo le bidaa warata. Kaatuŋ bii tiloo la doolu ka a fo i ye le ko, a woorowulanjaŋo wo le mu ɲiŋ ti, أن تؤمن بدعوة محمد ibn Abdul Wahhab. Bii tiloo la doolu ka wo fo le. Haa, maanaam puru i ye liimaaniyaa, i la liimaaniyaa ye beteyaa, wo le ɲiŋ ti Muhammad ibn Abdul Wahhab la daawa fo i si laa a la. So waatoo doolu bi jee, Ala maa Ala ye a tiɲaa, nte buka i la, maanaam i ka Hammadiyaalu neŋ ne bari i niŋ i maŋ janfa ɲoo la. Kaatu Hammadiyaalu ko moo ɲanta laa la Ghulam Ahmad la kiliroo la le. Itolu fanaŋ ko moo ɲanta laa la Muhammad ibn Abdul Wahhab la kiliroo la le. So saayiŋ ali be ɲoo neŋ na muŋ ne? N ko Hammadiyaŋo le fiisaata i ti wo. N ŋa wo fo siiɲaa jamaa, karammoo Lamin, Hammadiyaŋo le fiisaata Wahabiyaa ti. I ye a loŋ Hammadiyaŋo, moo buka i moyi i be alifaa neŋ na jawo. N faaɲolu be sirikoo la, n faaɲolu be kaafiriyaa baaroo la, i la ɲiŋ mu fonkoolu ti. Ka sanji 20 ni joli, Umaru Jiite ɲolu ye a daamuta jaŋ. Ka alifaa le fo doroŋ, ka alifaa le fo doroŋ, kawandi te i bulu. Baasawo si ka meŋ, baasawo munta ko bala donnaa. I la kawandoo bee mu bala doŋo doroŋ ne ti. Niŋ moo kiliŋ ye doyi ɲaa doo sayi, a too bee ka doyi ɲaa kiliŋo le. I la kawandoo bee siifaa kiliŋ, i kaŋolu bee siifaa kiliŋ, i la musoolu fanaŋ kaŋolu bee siifaa kiliŋ. I buka lafi i kaŋolu bondi la ɲoo. Hadamadiŋo le siyaata i ti. Baawo hadamadiŋo, i niŋ wo si tara sabatiriŋ ɲoo kaŋ, a te i faa neŋ na, a te i baa kafiriyandi la. A la diinoo, i niŋ i la diinoo. A banta. Bari ite niŋ i daa bee la, i daa bee la baŋ, i daa bee la. I daa te la baŋ, i daa bee la. I be i faa neŋ na i ɲaa la, i ye i baa neŋ i ɲaa la, i ye i la alifaalu bee neŋ i ɲaa la. Hadamadiŋo le siyaata i ti. Ay, koy de. Allahu akbar. Bisimilla. Karammoxo Lamini, i ye a fo daameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye woro bulanjaŋo ke a la. Wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye soŋ Abdul Wahab la kumandiroo ma. Wo le a tinna i ka moo bee kumandi kaafiroo. Kaatu hani duniyaa bee banna, nte soŋ na Abdul Wahab la kumandiroo la. N daa faŋo buka lafi a to. Niŋ ŋa a too fo tubaaboolu to, n ka lafi a fo la laanatullahi alayhi. Ŋa tambi. Yoo, ɲiŋ, maanaam, hani m be Hussein la history, bari ɲiŋ siifaalu te baayi noo la jee, kaatu ko, fo ka buloo warandi a ye faŋ. A bee be a kono le daal, a bee be a kono le. Komi, niŋ i ye a jiibee Ali Zainul Abidin, Ala batulaa baa lem, then a continuer ta a la Ala batoo la Madina saatee kono. Kaatu a la Ala batoo, a faamaa le ye a toolaa Zainul Abidin. Yoo, anduŋ m maŋ a miira deenaanoo fanaŋ, deenaanoo be wuluu la doroŋ a faamaa ye a toolaa, maanaam, i la Ala batoo ye ɲiiɲaa fo labaŋ a ka a fo i ko Zainul Abidin. No. Ok. Yoo, a seyita wo le ɲaama, a continuer ta a la Ala batoo la, ate mu suufiyoo le ti, comme a faamaa mu suufiyoo ti ɲaameŋ, a faamaa fanaŋ faamaa Ali bin Abi Talib mu suufiyoo ti ɲaameŋ. Suufi too duŋ, maanaam, meŋ naata, maanaam, toolu, maanaam, meŋ ye a tinna i ka a fo i ye suufi, a siyaata le, meŋ naata jee a siyaata le. Yoo, doolu si a fo ko ahlu suffa le a tinna i ka a fo i ye, maanaam, suufiyoolu. Yoo, bari niŋ ta suufi wo suufi, a loŋ ko i la silsila seleta le ka taa fo Ali bin Abi Talib kaŋ. Haa, ka taa ka sele fo Ali bin Abi Talib kaŋ. Kaatu feŋ wo feŋ ye a loŋ ko, maanaam, ulamau tasawufolu le, mennu ye a loŋ ko tabiinolu le, i bee ye mutaroo ke Ali bin Abi Talib buloo kono. Meŋ maŋ mutaroo ke a buloo kono, maanaam, tabi'i tabiinolu fanaŋ, wolu fanaŋ ye mutaroo ke mennu buloo kono, mennu ye a loŋ ko suufiyolu le, wolu bee mu Ali bin Abi Talib la taaliboolu le. Haa, Uwaisul Qarani, ŋa a loŋ ko Ali bin Abi Talib la taaliboo le. Anduŋ ate le tabiinolu bee fisamantee maa ate le ti, suufiyoo le. Hasanul Basari, ŋa a loŋ ko tabiinolu kono, niŋ i bota Uwaisul Qarani, i be ate le naafee la. Doolu faŋ ka a fo ko niŋ ate, maanaam i be ate le naafee la, i naa Uwaisul Qarani la. Bari Uwaisul Qarani kiilaa faŋo le ye wo coodi. Fo a ko Omar ye ko niŋ i niŋ a ye ɲoo je, maanaam, jonkoto a koto a ye duwaa i ye. Komi bii n ka a ke n na keebaalu ye ɲaameŋ. So, wo politique la Saudiya, a naata a la dindiŋolu mennu be a nooma, niŋ i jonkotota moo koto, i ko i be shirkoo le la, i be a warandi kaŋ ne, i be a fenke kaŋ ne. Omar duŋ ka ɲoyi nuŋ kiilaa ye le, wo fanaŋ be Bukhari kono, i buka hadiisoo karaŋ. Niŋ i pareeta i ka a lafi moolu kelendi la hadiisi kuwo la. Wo kamma la, Ali Zainul Abidin continuer ta a la Ala batoo la, Zainab continuer ta a la haajoo la, kiilaa la dimbaayaalu continuer ta i la kuwolu la i be meŋ ke la. Yazid maŋ i foɲo, kaatu muŋ ne mu, wo le mu ɲiŋ ti Madinankoolu biriŋ i ye kiilaa mamariŋo, wala boŋ kiilaa diŋo, i ye a loŋ doroŋ ko i ye a faa le, Madinankoolu senta ɲoo la. Madina bee jahasoota ɲoo kono. Maka fanaŋ bee dunta ɲoo kono. Musilime kendoo be daa wo daa, a bee senta ɲoo la. Syria bankoo dammaa kaŋ, wolu le be a celebrate kaŋ. Haa, aniŋ Banu Umayya dimbaayaalu, wolu dammaalu le be a celebrate kaŋ duniyaa kono. Bari dulaa koteŋ ti jee meŋ ye a loŋ ko a kuwo maŋ i niyo kuyaa. Moo bee a ye i niyo kuyaa, i be a nii kuyaa ɲiŋ kono, Madinankoolu duŋ. Hani mennu faŋolu ye a loŋ ko, maanaam, i be lafita ka maslahaa Yazid la ɲaatonkayaa la, wolu bee bota a la kuwo to. I bee bota a la kuwo to, i bee bota a la noomaroo to. Mennu duŋ maŋ tara nuŋ jee, wolu ye i la position kiliŋo ɲiŋ taa i ye a muta. Kibaaroo futata a ma. Jumaa le ye kibaaroo kii a ye, wo le mu Marwan ti. Marwan le ye kibaaroo kii a ye, maanaam doolu ko Said wo le ye kibaaroo ɲiŋ kii a ye, Said ibn As. Maanaam, non, Ibn Said wo le ye, sorry, Ibn Said wo le ye kibaaroo ɲiŋ kii a ye. Doolu ko hani Marwan le faŋo ye kibaaroo kii a ye. Bari a ye kibaari jumaa le kii a ye, niŋ i taata Ibn Taymiya ye a saata wo le ɲaama. Aniŋ kitaabu tiyo doolu ye a saata, Ibnu Taymiya la taaliboo doolu fanaŋ ye a saata wo le ɲaama. Komiŋ ko, Madina saatee kono wo tembo, melu mu Banu Umayya ti, aniŋ melu be fee, niŋ i ye i kafu ɲoo ma, i ye moo wuli kiliŋ sii le. I ko Madinankoolu ye wolu le fintindi, ka i bayi Madina kono. Itolu ka a saata wo le ɲaama. Iyo, bari Madina kono, ŋa ɲiŋ loŋ ko, i be wolu bayi noo la Madina kono ɲaadii le, wolu le be mansayaa la jee, poliisoolu be itolu le bulu, semboo be itolu le buloo kono. Madinankoolu be jeeki-jeeki noo la ɲaadii le ka i bayi saatee kono? Maanaam hakkiloo le ka taamandi wo to. A si ke noo, bari hakkiloo si taamandi wo to. Poliisoo be ite buloo kono. Ite le be mansayaa la. Adama Barrow be mansayaa la. ECOWAS be a buloo kono. Poliisoolu be a buloo kono. PIU be a buloo kono. I ko hani biriŋ n kamfata Adama Barrow kamma, ŋa a niŋ a la poliisoolu niŋ a la dimbaayaalu niŋ a la supportaalu, ŋa i bee bayi Gambia kono, i taata sii Casamance kono. Kumoo ɲiŋ maŋ tooɲaa, fulanjaŋo duŋ wolu fanaŋ duŋ mu Makka lansaaroo le ti. Kono ɲiŋ, m be ɲiŋ tu la hakkilimaalu le buloo kono. Anyway. Wo te ke noo la. I bee mu lansaaroo le ti. Ŋa ɲiŋ tu hakkilimaalu bulu. Poliisoolu be itolu le buloo kono. Mansayaa be itolu le buloo kono. Naafuloo be itolu le buloo kono. Kaatu naafuloo jarita itolu ye le nuŋ. Fo labaŋo i ka jalaŋolu lese le nuŋ i ka a waafi. Banu Umayyankoolu. A be i la mansaalu faŋ kono meŋ ye a loŋ ko bii niŋ i ye a too moyi doroŋ i ka a fo le radiyallahu anhu. M maŋ a loŋ fo a si jari ŋa a too fo jaŋ. Niŋ meŋ taata i ye Tahdhibul Athar kono jiibee, i be a tara la jee le sanadoo meŋ ye a loŋ ko moo wo moo ye a sanadoo maa Bukhari si jani. A too fo de. A ka a yitandi i la komiŋ ko wo mansa ɲiŋ, a ka itolu kii le nuŋ, anduŋ a ka meŋ kii wo ɲaama, wo fanaŋ mu saahiboo ti, wo le be a saata kaŋ. Bari a ko ate maŋ a loŋ nuŋ, komiŋ ate excuse ke muŋ ne ti, a maŋ a loŋ nuŋ komiŋ jalaŋolu le ka tara wo kunee kono. I ka wo jalaŋolu, i ka i samba mintoo le puru ka i waafi, i ka i samba nuŋ India le. A too fo de, jumaa le mu wo ti? Basiru, m maŋ a loŋ fo i be ɲiŋ fata noo la le. Nte maŋ soŋ ko, bari n maŋ too fo. No, Lamin, batu ŋa a fo i ye de. I ye Adama, n na ɲiŋ Gambia, Senegal, Guinée Bissau, moo moo ndi Wahabiya le meŋ daa kaŋ kuu to, wo te kutoo tee la de. N si wo fo i ye de. I ye moo moo ndi maa, musoo le mu i ti baŋ walla kewo le mu i ti, billahi walla tallahi, i la makaamoo la tikoo, wo le siita. Niŋ i maŋ i maa doroŋ, a loŋ ko i la kuwo te taa. Bari moo wo moo ndi ye a loŋ ko a la kuwo be taa la bii, i ye niŋ moo wo moo ndi je ɲoo la, i ka i niŋ moo wo moo ndi je ɲoo la bii, Gambiyankoolu ka wolu lamoyi le de. M maŋ a loŋ fo i ye n na kumoo moyi le de. Hani ntelu mennu maŋ karaŋ, itelu le ye a tinna moolu laata ntelu bee la. Baawo niŋ i buka doo kuma, niŋ i wo karaŋ i ke boore. So ko ntelu mennu karanta, safeeroolu suutee, feŋo bee suutee. So niŋ i ye a miira ko i te i maa la, i be nene la wo le. Hani i be meŋ ke kaŋ TikTok, karandiwo to, i be i maa la. Diyaakuu, niŋ i ye a loŋ ko i te i la kafoo kono doroŋ fo i ye i maa. A ye koyi doroŋ, janniŋ n falloo karanta baata, a ye koyi. A too fo ŋa tambi. Niŋ i ye i maa doroŋ, i la makaamoo te i maa la. Niŋ i maŋ i maa doroŋ, i la makaamoo maŋ te, bari niŋ i ye i maa doroŋ, a te i maa la. Wallahi. Iyo, ala ayati hal. Maanaam, mansoo ɲiŋ tarata jee, niŋ meŋ taata kitaaboo kono i ka a fo meŋ Tahdhibul Athar, i be a tara la jee le, saahiboo be saataroo la. Sanadoo la meŋ ye a loŋ ko moo te haaɲi la sanadoo ɲiŋ maa la. A sanadoo niŋ moo wo moo ye a maa, moo wo moo tawta yo, because ŋa lonnaa doolu je le, i ka wo sanadoo le maa, bari i ka a maa moolu le mennu ye a loŋ ko i maŋ safeeroo, maanaam i ye safeeroo suutee, bari i ye lonetoo le siti i ɲaa la. Ɲaakalaasoo ye wolu siti i ɲaa la. I ye naa i ko non, non, ɲiŋ hadiisoo be keeriŋ ne, bari a sanadoo maŋ beteyaa. A the same sanadoo exactly. Meŋ siyaata hadiisi 200 ti, a be Bukhari kono. So, moo wo moo ye wo sanadoo maa doroŋ, wo i bi taa Bukhari kono le fanaŋ, i ye the same hadiisoolu, i ye hadiisoolu ɲinnu taa, i ye i bee yoosi Bukhari kono, i ye macoo taa, i ye a bula a la. Wo le Muawiya ibn Abi Sufyan. A ka jalaŋo, a naata hadiisoo to le Tahdhibul Athar kono, ko naafuloo la diyaa ye a tinna le a ka jalaŋo waafi le nuŋ. I ka jalaŋolu lese a ye le, a ye i bula kunee kono, a ka a dii saahiboolu mennu la, a ka a dii saahiboolu faŋolu, mennu ye a loŋ ko saahiboolu lemu. But saahiboo doo bi jee, biriŋ ate ye a kalamuta, ate bota kuwo ɲiŋ to wo le ɲaama, a be nuŋ kuluŋo le kono, biriŋ a ye a je, ko i ka taamoo ke niŋ kuluŋolu le la. Biriŋ a ye a je waati meŋ na, a naata kuwo kalaame, bari a continueta wo taamoo la le, i taata i ye jalaŋolu ɲinnu samba, i ɲanta i dii la mennu la, i ye i dii la, i murunta naŋ, ate naata a kuŋo buusi kuwo ɲiŋ kono. Bari ala ayati hal, komiŋ n lafita ka a fo le doroŋ ko, komiŋ, maanaam, duniyaa ɲininnaalu aniŋ laakira ɲininnaalu wolu le be ɲoo la. Maanaam, mutasawwifaalu mennu ye a loŋ ko i ye i la karaŋ seneŋo bondi kiilaa le buloo kono, meŋ mu Ahlul Bayti ti, aniŋ ɲiŋ saahibe kende baalu, wolu le niŋ moo doolu be ɲoo la mennu ye a loŋ ko duniyaa wo le ye i interest, anduŋ wo duniyaa i tarata kiilaa kele kaŋ walla fo biriŋ semboo banta i dunta naŋ diinoo kono. Wo le ye a tinna a jarita i ye nuŋ jalaŋ waafoolu la, aniŋ kuu koteŋolu niŋ kuu koteŋ puru ɲiŋ kamma i se feŋ ko, i ka a fo ɲaadii le. I se naafuloo make, inshallahu. Bari i te a tara la saahibe kende baalu, Abubakar ɲolu, Omar bin Khattab ɲolu, i te a tara la wolu be ɲiŋ kuu siifaa to. Haa. Wolu la tooɲaayaa ye a tinna le, fo labaŋ Omar bin Khattab, maanaam niŋ i ye a tara siiriŋ, i buka a loŋ ko ate leŋ amiiroo ti. Haa, niŋ i ye a tara siiriŋ, i buka a loŋ ko ate leŋ amiiroo ti. Feŋ teŋ fo i ye koolaa dii duniyaa la meŋ na, kaatu muŋ ne kiilaa ye wolu kuluu le, a ye kuluu kendoo le ke wolu kono, inshallahu. Kono, Basiru, kuwo ɲiŋ keta tentiŋ ne, maanaam i ko, biriŋ i ye kibaaroo meŋ futandi Yazid ma. Biriŋ i ye kibaaroo futandi a ma, i ye a tara a siŋo be, maanaam booloo le kono, jiyo be booloo kono, a siŋo bi jee, musoolu be a siŋo kuu kaŋ. Komi ŋa a fo ɲaameŋ, patii le diyaata a ye, then kibaaroo ɲiŋ futata a ma wo temboo le. I ye kibaaroo fo a ye komiŋ ko Madinankoolu, i révolta le, i ye Banu Umayya bee fintindi le, aniŋ Banu Umayya niŋ melu niŋ i be ɲoo kaŋ, maanaam melu be Banu Umayya fee, i ye i bee fintindi saatee banta la le. Ate naata naa soojari 10000 wulindi, Muslim ibnu Uqba, a ye wolu le tambindi i ɲaato, a faamaa la yaamaroo la, meŋ mu Muawiya ibnu Abi Sufyan ti, kaatuŋ a ye ɲiŋ fo a ye le ko Madinankoolu, luŋo be ɲaato le, i niŋ Madinankoolu be ali ɲaatiliŋ na luŋo meŋ na. Bari niŋ wo keta, ŋa yaamaroo tu Muslim ibnu Uqba bulu le, i si a tambindi i la soojaroolu ɲaato. Kaatu ŋa feŋ ne fo a ye wo kuwo ɲiŋ to. Kono faa la yaamaroo, niŋ Muslim taata a ye feŋ wo feŋ ke, Yazid la yaamaroo koto lem, bari Yazid la yaamaroo be jumaa la yaamaroo koto, wo leŋ a faamaa la yaamaroo. Yoo, bari komi ŋa a fo ɲaameŋ beginning ɲiŋ to, Yazid, a ye yaamari kende kiliŋ, a ye wo le dii, wo le ɲiŋ ti i kana Ali Zainul Abidin faa. Bari ɲiŋ jamaanoo fanaŋ ye a tara Ummu Salama be baluu kaŋ. Meŋ ye a loŋ ko, masha Allahu, a daa be kiilaa la musoolu kono meŋ ye a loŋ ko kiilaa laata i la baake le. Kiilaa laata Ummu Salama la baake le, wo le ye a tinna a la kulloo jamaalu be ate le buloo kono. Maanaam, naafikoolu jamaalu too be Hudhayfat ibnul Yamani bulu, a be Ummu Salama fanaŋ bulu le. Komiŋ a be Ammar bulu ɲaameŋ, Ammar bin Yasir. I ye a loŋ Awdatu Tabuk, biriŋ i lafita kiilaa assassinate la, kiilaa sallallahu alaihi wasallam, biriŋ a niŋ saahiboolu naata, i ɲanta seli la konkoo kaŋ, puru ka jiiwa kara doo la, a ko saahiboolu ye itolu ye taa, a ye Ammar bin Yasir kili, aniŋ Hudhayfat ibnul Yamani, a niŋ wolu ye siloo lanfee. Biriŋ i ye siloo lanfee, i be taa kaŋ doroŋ, maanaam kafoo doo bi jee, wo borita, wolu borita. Kaatu muŋ ne mu, i ye planoo le siti, i be kiilaa la saahiboolu kono, i naata naŋ puru niŋ kiilaa seleta konkoo kaŋ santo, i ye kiilaa ɲori, a ye boyi, a kaŋo ye kati. Ɲiŋ ne mu i la planoo ti, Awdatu Tabuk. But biriŋ i borita doroŋ, kiilaa ko i ye ali bori, ali ye a jiibee jumaa ɲolu lem. I borita wo le ɲaama, wo lem jumaa ti, Ammar bin Yasir aniŋ Hudhayfat ibnul Yamani. So biriŋ i borita, i ɲaa ye moolu je le, i ye doolu la ɲonkomoolu suutee jee le. A be moolu kono i ye mennu la ɲonkomoo suutee jee, alfaa doo meŋ ye a loŋ ko a bota Banu Umayya le fanaŋ. Anduŋ wo tembo a tuubita le, a mu musilimoo ti. I ye a la ɲonkomoo suutee, wo suwolu niŋ wo ɲonkomoolu to, mennu be sitiriŋ nuŋ, mennu ye planoo siti moo 12 puru ka kiilaa ɲori konkoo kaŋ santo, a kaŋo ye kati, a ye faa. Wo Awdatu Tabuk wo le faŋo ye a tinna kiilaa sallallahu, biriŋ a ka finti Madina kono, kaatu ali ne ko i lafita coup d'état la le. Coup d'état mu ɲaadii le, wo le ɲiŋ ti ka kiilaa faa, itolu ko puru itolu kiilaa mansayaa la. I ye a faa, itolu ye mansakundaa taa, kiilaa ye Ali bin Abi Talib tu a kooma wolu to. Haa, so a sotota moo doolu to le, mennu be ko komi Ibnu Taymiya ɲolu, komi a la jamaanoo meŋ a ka mistake ke baake, nte maŋ a loŋ fo dindiŋyaa le ye a saabu, fo muŋ ne ye a saabu, ate ye ɲiŋ fo komi ko, kiilaa ye a loŋ ne komi ko Ali bin Abi Talib se ke noo moolu ti le, mennu se kafu noo moolu to, mennu ye a loŋ ko i lafita ka kiilaa coup d'état le, kaatu mansayaa diyaata Ali bin Abi Talib ye baake. Ɲiŋ tuumaroo mu meŋ warata tentiŋ. But ŋa wolu bee ke a la mistake le ti daal, Ibnu Taymiya. A ye londoo soto baake le, nte ŋa a buuɲaa baake le, n ka a la kitaaboolu karaŋ niŋ ka i jiibee. Anduŋ a la baluwo labaŋ a keta suufiyoo le ti. Qadiriya tariika faata wo le kono. Ite wo fo la ali ye nati. Bari niŋ meŋ taata a la taaliboo la kitaaboo kono, i ka a fo meŋ Ibn Abdul Hadi, a la kitaaboo kono, a ka mankutoolu mennu bee fo a ma, wo mankutoolu bee mu mankutoolu le ti meŋ ye a loŋ ko, maanaam n na suufi keebaalu ka tara wo makaamoolu le ɲiniŋ kaŋ, i ka tara ɲoo saabaŋo la wo makaamoolu le la puru ka futa jee. Kono n se ɲiŋ fo doroŋ, bonusoo le mu, inshallah, niŋ a tara a daa te fenkoo ɲiŋ kono. Puru ka a yitandi ko m bee si taa karaŋ daal, ntolu be karaŋo la le hani kabii. Karaŋ Basiru, kono, maanaam, a felentiŋ saayiŋ, Yazid ye kibaaroo futandi a ma le, Kibaaroo meŋ ye a loŋ ko ka a yitandi a la komi ko i ye Banu Umayya fintindi Madina kono le, Madinankoolu revolta le. Yoo, Makkankoolu wolu fanaŋ revolta le. Yoo, ate naata naa Muslim ibn Uqba faamaa la yaamaroo koto, a ye wo le tambindi soojari 10000 ɲaa to, puru ɲiŋ kamma ka taa Madina taa ka Madina attaque, i ka a fo attaqueo meŋ ye Waqi'atul Harra. Koŋ, m maŋ a loŋ duŋ fo a si jari komi ŋa kacaa ɲiŋ loo jaŋ bii. Kaatuŋ Waqi'atul Harra koleyaata baake, kiilaa la saahibe jamaa le faata jee, saahibe jamaa le faata jee, taabi'i jamaa le faata jee. Anduŋ saahibe jamaalu la faayaa saabu le, fo labaŋo i ye saahiboo doolu create moolu ye mennu maŋ soto. Ka ɲiŋ saahiboolu la hadiisoolu taa, wala i la kumakaŋolu taa, ka a attribute, ka a dii wolu la. Puru ɲiŋ kamma, niŋ wolu la kuwo saatata, moolu ko i faata ɲaadii le, moolu si a loŋ ko, kono yaara faŋ ɲiŋ ne keta nuŋ. A ye a tinna, i si i toolu loŋ, bari i te i la hadiisoolu je la baake. Kaatu i ye i la hadiisoolu dii a fabricated, maanaam i ye i la hadiisoolu dii Mickey Mouse le la. I ye Mickey Mouse le create, hadiisoolu sotota, i ye taa i ye i dii wo moolu la, then wo moolu le saayiŋ i ka a fo ko wolu le ka a saata moolu ye. Bari i nene te a fo la i faŋ wo moolu mennu ka a saata moolu ye, wolu faata waati jumaa le, i maabeeta kele jumaa le to, maanaam moo jumaalu lemu wolu ti, i nene te wolu, maanaam nuqaatoolu, moolu mennu, maanaam lonnaalu mennu ye a loŋ ko n ka sawundiroo ke naŋ wolu le buloo kono, wolu le ka kisikisiroo ke moolu ye, wolu faŋolu buka sabatindiroo ke noo wo saahiboo doolu la kuwo la, fo i exista. Meŋ mu doroŋ wo le, Ibnu Fulaan ye a naafee le, itolu fanaŋ ye a taa i ye a bula i la kitaaboolu kono, ko kaari mu saahiboo le. Lahu suhba, a banta. Koŋ, Basiru, niŋ i duɲata, n si daŋ jaŋ kaatu n bi naa duŋ na Waqi'atul Harra le kono, anduŋ n be lafi la n ka seneyandiroo naafee jee, kaatu ŋa ɲiŋ loŋ ko, maanaam, a daa be feŋolu kono le ka Yazid back meŋ na baake baake, kaatu a ye tilimbaliyaa meŋ ke wo to, biriŋ a bota ka kiilaa la family wipe up. Bari Ala ye i baŋ. Yuriduna liyutfi'u nurallahi, wallahu mutimmu nurihi. Maanaam, i lafita ka Ala la nooroo faa, bari Ala la nooroo timmata le, i te a faa noo la. Maanaam, niŋ i naata aayoo doo to, wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu. Koŋ, ɲiŋ ne mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko, Hussein la kuwo ɲiŋ ne keta jee, revolutionoo sotota Makka kono, a sotota Madina kono, bari i be Madina le foloo attaque la, i ye jee jani, i ye musoolu faa, i ye dindiŋolu faa, i ye baara manee baa ke jee, ite le gena ye a loŋ ti, i ye baaroo meŋ ke jee, aniŋ a koolaa kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu le keta. I si koleyaa baake puru moo ye saata noo. Kaatuŋ i maŋ daŋ doroŋ ka moolu faa, but i ye faaroolu ke le, i ye raping ke le, i ye kuwolu mennu ke daal a maneeta, komiŋ kunuŋ, Hussein la kuwo to, a kuliyaata moolu jaatoo to, anduŋ bii taa fanaŋ ŋa a miira a kuliyaata domondiŋ, hani a maŋ, maybe a si kuliyaa la doolu to, bari alifaalu mennu be moolu lamoyi la, a si kuliyaa i fee domondiŋ. Wo kamma la Waqi'atul Harra niŋ i duɲata doroŋ, n si ate tu jee fo jamano koteŋ, a si a tara moolu la fenkoo jiita, then n si naa duŋ wo kono, puru ka daliiloolu fanaŋ naafee, kaatuŋ ko, nte mu jondiŋ ne ti, m maŋ feŋ loŋ. Yoo, niŋ meŋ taata Ibnu Taymiya la kitaaboo yele, i ye feŋ je jee meŋ niŋ feŋ fatata nte ka meŋ fo, moolu si a fo ko, i ye a miira a ye a faŋ loŋ. A si a tara wonteŋ, ŋa kitaaboolu le kafuŋ kafuŋ, ŋa jeeroo ke mennu to, then, ŋa wolu le naafee ŋa i landi moolu ye. So, Ibnu Taymiya dammaa la kumoo moo te wo taa noo la, puru ɲiŋ kamma ka Yazid back, wala ka Waqi'atul Harra ɲiiɲandi ka a yitandi ko i bota mansa la yaamaroo le koto, wala naa koolaa i ye hadiisoolu create, ko niŋ i bota mansa la yaamaroo koto i faata jaahiliyaa le kono. Aniŋ hadiisi jamaalu mennu ye a loŋ ko i naata ka coodiroo ke wo kuu siifaa la, inshallah. A ye a tinna bii ntolu la Gambia niŋ politikoo siita, i ka lonnaalu je ka sele mimbaroolu kaŋ i ye wo hadiisi siifaalu naafee. Bari i buka i blame, kaatuŋ lonnaa kendoolu lem, lonnaa baalu lem na Gambia lonnaalu. Bari doolu bi jee nte ŋa a miira i ka ɲaakalasoolu siti i ɲaa kesoo la. Alamaa Ala ye a tu n ɲe, n dooyaata le puru ka wo fo, komiŋ n ka n na miiroolu fo karoo la doroŋ, kaatu niŋ n ko ka ɲaakalasoolu siti, moo maŋ a je i ye ɲaakalasoolu siti i ɲaa to. Bari wo mu ntolu le la miiroo ti. Niŋ i duɲata doroŋ Basiru, n si a daŋ jaŋ, inshallahu. Then n si naa duŋ Waqi'atul Harra kono, jamano koteŋ, inshallahu. Sani n be bula la, tamoyi ka koyindi lamoyirilaalu ma. Dimaasoo, i be waatoo sino? Dimaasoo, ok, m batu ŋa, bari n te date jiibee noo la, n be telefonoo bala. Dimaasoo mu date mu luŋ jumaa ti? Bituwo, m batu ŋa, m batu. Bii mu tili 27 le ti. Saama mu tili 28 le ti. Woto dimaasoo mu tili 29 le ti. Tili 29. Ok, m be a confirm la i ye le, inshallahu, duuma, inshallahu. A muta ko 60% a be possible la de, 60% a possible, kono m be a confirm la i ye, inshallahu. Bisimilla, bisimilla. Baasi te jee Lamini, a baraka baake. Juubeerilaalu aniŋ lamoyirilaalu, i la kuma labaŋ wolu ye, puru ka i kontoŋ, ka i tentu, n si naa i bula i ye taa. Haa, n na kuma labaŋo be ke la meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti, ka ite Basiru tentu ka i jayi, ali be ɲiŋ dookuu kendoo meŋ na, kaatu ntolu daanaka, n fanaŋ meeta n na diyaamundiŋolu la le, bari daanaka a bee ka ke nuŋ duuma le, wo le mu ɲiŋ ti WhatsApp o lem, aniŋ Ala ye n niŋ moolu mennu kafu, n niŋ wolu le ka a share n na idea, aniŋ fanaŋ ŋa domandiŋo meŋ ye a loŋ ko ŋa wo le karaŋ. Yoo, bari, alhamdulillah, biriŋ waati meŋ n dunta ɲiŋ social media to, maanaam ŋa moolu je mennu be ko alitolu, maanaam Lamin Danfa ɲolu, mashallah, Cheikh Ousmane ɲolu, meŋ ye a loŋ ko TikTok o n niŋ a benta wolu to, n niŋ a ka tara Seida Fatima la platform o to, n na Obama kendo. Maanaam, ye moolu haaɲindi le domandiŋ fanaŋ puru ɲiŋ kamma la, maybe ka feŋo doolu fintindi noo, mennu ye a loŋ ko maybe moo jamaalu ye a karaŋ ne, i be siiriŋ, i be deyiriŋ a kaŋ. Wo kamma la niŋ ntolu taata fo n ka a fo doroŋ, maanaam alitolu fanaŋ, ali mu n na role modelolu ti wo karoo ɲiŋ na, inshallah. Hani a tara n na dookuwo meeta le, bari daanaka a be dandiŋ nuŋ komiŋ ko n niŋ moolu mennu ka sii, moolu mennu ye moolu loŋ. WhatsApp o la sotoo maŋ mee, biriŋ a fanaŋ sotota, fo voiceolu sotota, group chatolu sotota, group chatoo doolu be moolu bulu le niŋ n na, maanaam baadiŋolu doolu ka feŋo doolu share ɲoo kaŋ jee, inshallahu. Kono n na kuma labaŋo be ke la meŋ ti, n kana trust moo la, nte ka wo fo le all the time. N kana trust moo la, i kana trust moo la. Moo la seloo mimbaroo kaŋ, kaaloo be koyiriŋ, a booraa be janfariŋ, a be niŋ a ye kuma kiliŋ fo a ye Araabu kaŋo laa a kaŋ, wo kana a tinna i ye i la diinoo taa i ye a tu a buloo kono. Anduŋ, keebaalu be siloo meŋ kaŋ, a maŋ ke sila ti meŋ ye a loŋ ko i filita le. Keebaalu be siloo meŋ kaŋ, wo le mu kiilaa la sunnoo hakiikoo ti. Anduŋ m be ɲiŋ fo la le aniŋ kali saboo, ŋa a loŋ ne muŋ ne be kaloo to niŋ i ye faniyaa fo. Anduŋ muŋ ne n be n kali kaŋ a kuwo la, wo le mu ɲiŋ ti, n lafita le moo ye i loo i ko n ye ko keebaalu be kuu kaari le la, a maŋ ke sunnoo ti. Niŋ n maŋ hadiisoo naafee, n be Alkuraanoo naafee. Biriŋ Allahumma saloo to, i ka coocoo meŋ na mimbaroolu kaŋ, ka a ke kafoo kono. Biriŋ i si a fo, feŋ wo feŋ ite ye a loŋ keebaalu ka a ke doroŋ, nte konti. Kono ŋa bula keebaalu la siloo nooma, ŋa keebaalu la siloo buuɲaa, ŋa keebaalu nooma, anduŋ ŋa tara keebaalu koto, ŋa i kuliyaa, ŋa i sika. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, niŋ i ye a je, sanji 20, a be kiliroo la. Koleyaa kuwo maŋ a soto taaliboolu la kuwo to, muŋ ne mu i sonta le i ye a kuliyaa, i ye a sika. Bari muŋ na sanji saba labaŋolu koleyaata a bulu, moolu le dunta naŋ mennu ye a loŋ ko i maŋ alifaa suutee, i maŋ alifaa ke alifaa ti, i ko i te karamoo soto la. Kono wo kamma la, niŋ meŋ ye i karamoo soto, a kankaari kundankoo, a keta kankaari kundanka, kankaari kundanka ti. A muta a ye bambaŋ, kaatuŋ saama siniŋ, Ala be moo wo moo kili la, a be i kili la niŋ i la alimaamoo la fulaakoo le koto. Wo alimaamoo le jumaa ti, wo le mu karamoo ti, kono moo ka karamoo soto le. Moo ka karamoo soto le. Anduŋ ɲiŋ, i be daliiloo tara la Alkuraanoo le kono. Kiilaa le ye londoo soto Jibirilu ti, bari muŋ na Ala ye Jibirilu ke kiilaa karamoo ti, puru ɲiŋ kamma ka ntolu karandi ko, moo ka karamoo soto le. Anduŋ Ala ye muŋ ne fo, a ko kiilaa ye ko, "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Niŋ ali lafita Ala la, ali bula nte nooma. Anduŋ al ulama'u warathatul anbiya. Lonnaa jumaalu, wolu le ye annabiyomoolu keetaa, wo le lonnaalu ti mennu ye koolaa dii duniyaa la. Wo le lonnaalu ti mennu be siiriŋ tasabayolu be i bulu, i maŋ suutoo ke siinoo baa ti. Kaatu ŋa ɲiŋ loŋ ko moo doolu ka sele mimbaroo kaŋ, i ka suutoo siinoo le, fo subaa saloo faŋo doolu bi jee i la musoolu le ka i kuni ko, i wadanta le. Niŋ somondaa keta i ye kaala koyoo laa i kuŋo to, i ye finti naŋ moolu ye, i be a fo la moolu ye, mashallah, mashallah. Niŋ i ye Araaboo fo, i ye a miira itolu le ye Araaboolu wuluu, hani wo nte. Karamoo jumaa, meŋ ye a loŋ ko a ka suutoo sii le, a ye a ke wirdoo ti, ka duwaa kiilaa la mantoo ye, ka sali kiilaa ma sallallahu alaihi wasallam, ka sali kiilaa la mantoo ye. A maarii sutiyaata Ala la, a ye Ala loŋ, a ye a koolaa dii duniyaa la. Kaatuŋ kiilaa ko le, annabiyomolu le be nte keetaa la. Fek i maŋ bula mansa nooma, wala i bula duniyaa nooma. Kono wo jumaalu le maŋ bula duniyaa nooma, wo le mu n na ɲiŋ alifaalu. Bayoo doolu faŋo, i ka a duŋ faŋo, taaliboolu le ka i forcer puru i ye a dundi i la. I niŋ moo fatata le meŋ ye a loŋ ko, wo bi taa Araaboolu yaa le, wala a ye taa moo koteŋolu yaa, ka taa daaniroo la jee puru ɲiŋ kamma a fanaŋ si pajeeroo borondi. Kono ŋa karamoolu suutee moolu kono. A ɲanta ke la seehoolu ti meŋ ye a loŋ ko a futata Ala ma le puru a ye i futandi noo. Moo maŋ futa daameŋ, a te i futandi noo la jee. Moo ko n ka taa Ala le yaa, a danta Misira le, niŋ i bulata wo nooma, a be i dandi la Misira le. Moo ko n ka taa Ala le yaa, a danta Saudiya le, niŋ i bulata a nooma, a be i dandi la Saudiya le. Bari meŋ futata Ala ma, wo le be i futandi la Ala ma. Anduŋ Ala ye wo le fo moolu ye Alqur'aanoo kono: Ittabi' sabila man anaba ilayya. I be bula la moolu la siloo nooma meŋ cokita Ala ma fo ka pare, meŋ futata Ala ma fo ka pare. Bari i lafita ntolu bee ke la n fansuŋ soojaroolu ti, i ko i ye ko non, non, wo futata noo Ala ma ɲaameŋ, ite be futa noo la Ala ma wo ɲaama. Kono a maŋ jari i ye karamoo soto. Niŋ i maŋ Banjunu loŋ, i bota Itali jaŋ, i nene maŋ Afrika faŋo je, i ko i ka i faŋ samba Banjun le, fo i se feŋ ne soto meŋ be i dandaŋ na. Moo le be i muta la, wala i ye navigator taa. Wo navigator, wo le mu i karamoo ti. Kono ŋa n foɲo ɲoo neenee la, n te kumoo jamfandi noo la baake, bari ŋa a kata, alifaalu ŋa i muta, ŋa bula i nooma, ŋa bula i sinnoo nooma. Wallahi, alifaalu be feŋ wo feŋ kaŋ, kiilaa la sunnoo le. I ka kitaaboo sunna meŋ fo, i be a tara la wo le kono. Anduŋ kiilaa sallallahu alaihi wasallam la diyaayaa, ŋa ko i bee la baluwo keta wo le. Ali bin Abi Talib, Hussein, i ye wo silsila soto. Ali bin Abi Talib, Uwaisul Qarani, i ye wo silsila soto. Ali bin Abi Talib, Hasanul Basri, i ye wo silsila soto. Ka naa fo Maruful Karahi ɲolu la, ka Jinawal, ka naa fo Abdul Qadir Jailani, ka naa fo ka futa n na keebaalu la. Tasawufoo sila wo sila, i ye a taa ka i samba Ali bin Abi Talib le kaŋ kak. Sila kiliŋ wo le bi jee meŋ ka i futandi Abubakar ma. Wo le Naqshbandil. Naqshbandil wo niŋ i ye wo muta ka i samba Abubakar le kaŋ. Kaatu moo maŋ Ala loŋ meŋ tambita Ali bin Abi Talib niŋ Abubakar kiilaa la saahiboolu bee kono. I ye naa Bilal laa wo kaŋ, i ye naa Ammar laa wo kaŋ, i ye naa Abdullah ibn Mas'ud laa wo kaŋ, i ye ɲiŋ saahibi koteŋolu taa i ye i laa wo kaŋ. Coyi. Kono wo kamma la, nte te kumoo jamfandi la, Kaafu Basiru, i ye a baraka baake, i be dookuwo meŋ na, Alamaa Ala ye i loo ɲaameŋ di. Niŋ ite ɲoŋ saba naani sotta, na Gambia, Senegal, Guinée Bissau, Guinée Conakry, Mali, sambi saayiŋ Afrika be réglé la. Sambi saayiŋ Afrika be réglé la. Kono Alamaa Ala ye i ɲoŋolu siyandi, Alamaa Ala ye n na alifaalu fanaŋ meendi ɲaato, ka alifaalu bee kontoŋ mennu be taa ɲiŋ audio lamoyi la, ka a fo i ye wallahi, jondiŋ ne meŋ maŋ londi soto, maŋ feŋ soto, n be suulariŋ i la duwaa la baake, puru n lafita futa la daameŋ londoo to, Ala ye n futandi noo jee, aniŋ fanaŋ, tayaloo meŋ ye a loŋ ko wo le ka fondinkeelu soto, Ala ye n deemaa fo n se kana noo wo tayaloolu la, n se sawari noo kitaabu jiibee la, n se sawari noo karaŋo la, n se sawari noo ka bula itolu alifaalu fanaŋ nooma baake, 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 aniŋ fanaŋ Ala ye n tanka waroo la, fo labaŋo niŋ ŋa i je, n se ɲoŋi noo n kumbaliŋ fuloo la, ka itolu waliŋ, ka barakoo ɲini buloo kono, fenteŋ fo i ye kiilaa meŋ represent ɲiŋ bankoo kaŋ. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Basiru, ka i tentu ka i jayi ka a fo i ye a baraka, inshallah. A baraka baake Lamin, n seewoota, seewoo a danta daameŋ. Wallahi Ala be seedeyaa la n seewoota baake. Ka i tentu ka i jayi. Niŋ i ye a moyi i daa siyaata, i niŋ karammoo le maŋ beŋ, niŋ i niŋ karammoo benta, i ka loo le, wo ye a saata. Wo le ye a tinna n be lamoyi kaŋ, ite ka a tara fo n buka i moyi, n ka i moyi. Woto ŋa i tentu ŋa i jayi baake, n be kacaa la duuma ɲiŋ kamma la ko dimaasoo, n si naa duŋ i ye keloo meŋ ke Madina ka tenteŋ. A baraka baake, Lamin, i moo ke. A baraka, a baraka. Ala baraka baake jiibeelaalu. Wula kono seewoo niŋ a ye i kiŋ, i tawuta le. Kaatu i ye a ɲiŋ jaa la le. N na kuma labaŋo be ke la wo le ti. Wula kono seewoo, niŋ a ye moo mondiŋ kiŋ, i tawuta le. Baawo i ye a ɲiŋ je bantambilaa daa kono. Dindiŋ mereŋ, meŋ maŋ a tu waa maa melu. A ko, Ala jiita, Ala ka diyaamu ate le ye, kiilaa jiita ate le ɲaa la. Wo ka naa ka a fo i ye ko bo i faa nooma, i ye bula ate nooma. I ka soŋ. I ka soŋ. I maŋ a kuluwo je a la. I maŋ a lambeetiyaa je a la. I maŋ a fammajiyo je a la. I maŋ a alifaayaa je a la. Wahabiyaa bee, melu ka alifaa ɲoolu neni, i bee tiisiŋo le ka a daamuta. Ali ka soŋ, ali ka bula i nooma. I ka i faamaa je ko kalantaŋo le mu a ti. I ka i faamaa je ko moo fuufaa fuu le mu a ti. I ka i bo i faa to. I ka bula dindiŋ mereŋo nooma. Meŋ wuluuɲaa faŋo maŋ ɲiiɲaa. I ye a loŋ ko a maŋ karaŋ fere. I ye a loŋ ko moo te ɲiŋ lamoyi noo la Hakkilimaa faŋo te ɲiŋ lamoyiroo la. I ye wo bee suutee, dindiŋolu ka ɲoo kafu ɲoo ma. I ka a fo i ko alifaalu bo wolu nooma. A ka i dii alifaa jumaa le la, wo le mu ɲiŋ alifaa doolu mennu tambita teŋ. Mennu la kumakaŋo be fo kaŋ, a ka i dii wolu le la. I niŋ i hakkiloo. Saayiŋ n maŋ futa foloo meŋ keta Kaaba, n maŋ futa foloo meŋ keta Madina de. Huseyinu dammaa taa m be wo le to foloo. N maŋ futa Aliyu taa to meŋ keta Wola. N maŋ futa Hasan taa to meŋ keta Wola. N maŋ futa Umar taa to meŋ keta Wola. N maŋ futa Usman taa to meŋ keta Wola. Mennu ye ɲiŋ baara jawoo bee ke, i faa daa ti jee, i faa faa daa ti jee, fo sanji 1000. Kiliŋ ti jee, meŋ maŋ beeta jee. I ka i bondi ɲinnu le bulu, ɲinnu mennu ye Kiilaa moyi ko ŋa a moyi to sami'na, sami'na. I maŋ kuu wo kundiŋ kara, i ka i bondi wolu le la sidiŋo nooma, i ka i bula ɲiŋ moo faa, fuu faa, fuulu nooma. I ka a fo i ye ko bula wolu nooma. I ka i juŋ, i ka bula i nooma. Taa Sirifu Kundaa, musu wo musu diyaata i ye, n ka wolu le dii i la. A Mandinka kundaa, a feŋ maa faŋo duŋ mu Mandinkoolu ti, ŋa wo daa bondi jee. A Joolaa kundaa, a Fula kundaa, a Suruwaa kundaa. Daa wo daa ɲaa, ɲoo daa meŋ ɲiiɲaata i ka a bii wo le to. Buuɲaa baa be laariŋ a kaŋ. Aniŋ horoma baa. Baawo n ko, i bota Kiilaa le bala. N ko, i bota Kiilaa le bala. N ka taa sambili Mario le. Niŋ a ye a tara wo nabiyomoo meŋ ka a fo teŋ ko wo le mu Kiilaa ɲimmaa ti, Ala baluwo ka fata fiŋolu le kono. Hani ŋorosoo kiliŋ a te ke la Sokara dimbaayoo. Bari wo le ye a koo dii, mennu faŋolu ɲaa ye wo Kiilaa ɲimmaa je, a faata i buloo kono. A la mamariŋolu, i ka wolu le taa, ka dokoo taa, ka a surumpa daa kono, ka a fo a ye ko a jiibee. A niŋ a mamaa faŋo ka muluyaa baake. A be laariŋ. Mennu ye wo baaroo bee ke, i be deeriŋ ɲiŋ ne ti, i ko a kana fo. Ko a kana fo. Saayiŋ n ko, bituŋ, janniŋ baloo keta n na bari ɲaa kira fuka tara ko ɲaata jaŋ. Bee ɲaa bee le ŋe sila. Fondinkewolu, ali maamaŋ. N ka taa sambili Mario la. Ali ye ali la diinoo study ka bula taarikoo nooma. Yaa. I te ɲiŋ moyi la de. I te ɲiŋ moyi la de. I be meŋ to i si a loŋ. I be meŋ to i si a loŋ de. I si i la diinoo loŋ, i la diinoo kendemaa i si a loŋ. Dindiŋ meneŋo le ka foloo, i ka alifaaɲolu neni. I ka i tuuma feŋ na i ɲaa maŋ meŋ ti. I ka koritewo le ke. I nene maŋ moo je a to moo buŋ na koritewo la jaŋ. Hani a tara i ka wo le ke. Bari jaŋ ɲiŋ doŋ bee keta, ɲinnu ye a ke kene baa le to. I ye a loŋ koritewo faŋ Mandinka kaŋo to, muŋ ne i ye a loŋ, wo loŋ kesoo ti, kesoo. Korite, korite, korite. I ye korite kotoo loŋ. Wo loŋ kesoo ti. Kidi kesoo, i ka meŋ bula pimu, i ye moo faa. Kalabeŋ keloo, i ka meŋ bula pimu, i ye moo faa. Bomoo, i ka meŋ fayi. Wo loŋ kesoo ti. Saayiŋ ŋa tubu tubu taa, wo le be atelu faamaaɲolu bulu, wo ka fayi suutoo le, moo buka wo je. Bari a lankenemoo, wo le be Araaboolu bulu, i ka a fayi ɲaa baa a be safeeriŋ. I ye kese fula doroŋ mennu fatata doroŋ. Ɲiŋ noŋ ye kuwo kara a ye buŋ a la, ɲiŋ noŋ ye kuwo kara be ɲoo a saba a ye buŋ a la. Kesoo. Wo kese kiliŋo i maŋ a je, wolu le keta AK ti teŋ, hani saayiŋ kesoo. Wolu le mu pileenoo ti i ka meŋ buŋ keloo ka ke a la, hani saayiŋ kesoo. Wo le mu korite ti. Moolu hakkiloo bee bota koritewo la nuŋ jaŋ. Biriŋ wahabiyaalu maŋ tara keeriŋ, civilisation ye a tinna moolu hakkiloo bee bota koritewo la. Bari biriŋ i muruta naŋ, baawo kawandi te i bulu. Niŋ i maŋ alifaalu londi i te feŋ fo la. Koritewo, i ka koritewo le ke. Saayiŋ moo bee hakkiloo muruta naŋ koritewo to koteŋ. N ko la naŋ te buka n daa, muŋ ne i ka korite too le moyi. Parce que ŋa a loŋ ko, wahabiyaalu la karamutabaliyaa le ye ɲiŋ koritewo naati society kono, nuŋ moolu ɲinata ɲiŋ na duŋ na. Hani fuwaare diŋo, meŋ ye a loŋ ko a te kuu to, saatewo bee be jutu ate le la, niŋ a saasaata doroŋ a ko i ye a buŋ koritewo. Gata Ala, niŋ n taata Gambia, ŋa fondinkewo doo je, n niŋ a be kacaa la. Ala be seedeyaa la. Fo nte faŋ baloo lafita faa la a ye pour, nte faŋ baloo faata a ye ŋa so kodoo. Wo ko i ye ate buŋ. Ŋa a miira jumaa le be ɲiŋ fanaŋ buŋ na. I ka tara daa le to i ye i buŋ. Bari ite te daa to. Niŋ moolu maŋ ite soo, ite te moo soo noo la. Ite fanaŋ ko moolu ye a kesoo tiɲaa ite la ka i buŋ. Bari me, ŋa maŋ ate blame because ŋa wahabiyaalu le blame. Waati wo waati koritewo, koritewo, koritewo. Saayiŋ moo buka kuu la kuuraŋ natural. Ali faamaaɲolu le ka ɲoo buŋ. Ali ka tu ɲoo buŋ le la. Wo loŋ koritewo doroŋ ne faariŋ na jamaanoo kaŋ. Bee wuliyaa. A jiibee moo juru, moo meŋ faŋo ka Facebook jaŋ, ka moolu je ka tara looriŋ. Walla TikTok i be a saayi kaŋ, i ye nte faŋo buŋ ne. I buka naa je wo be muŋ daa le faŋo to a la moolu ye hani Gambia. Jumaa le be wo buŋ na, jumaa le be a la kesoo wuli la wo kamma? I ye alifaaɲoolu bee ke, ko a bee wuliyaa. Fo tooɲaa la fo ɲoo ye. Kaari dindiŋo. Kaari jayi. N ko niŋ wahabiyaalu te a ke noo la. Non. N kalita Ala Taala la. Moo wo moo niŋ i ye i bo jaŋ alifaalu to, i bo nte to de. Ŋa m boyi i to duniyaa niŋ laakira, anduŋ nte to, hani i keta misilimoo ti, m bi taa kaafiroo teeriɲooyaa la, ŋa i tu jee. Nte maŋ kaafiri loŋ, moo meŋ kuluuta alifaalu buuɲaa, nte ŋa wo le loŋ. Ɲiŋ mu musilimee ti, bari ite musilimee ti. Ŋa wo le loŋ. Bari ka a deŋ diinoo la, ka n na alifaalu bee neni jaŋ. Moo kendoo bee ka a bee neni jaŋ. I bo n to, ŋa m boyi i to. A ye ko de, wo to kaari tentu, kaari jayi. Saayiŋ m be tara la jee, inshallah, m be naa ɲaamaa la continuer ndi la. M be diyaamu la Kurukanfuga. Sunjata ye baaroolu mennu ke jee. M be diyaamu la wolu la. Siniŋ niŋ dimaasoo wala naa koteŋ jee, m be duŋ na Madina kono, muŋ ne keta jee, ŋa tambi, ŋa taa Makka. Ɲiŋ kacaa be keeriŋ ne de. Joŋ niŋ Maariyo la fi no, a niŋ a la bammaa Balma, Albarima Basiru Siise.